I gave you 875. Give Doolu be silanta miŋ na, coronavirus, wo le mu Jaliba la denkili kutoo ti. Baadiŋolu, Africell ye Gambiyankoolu la suuloo soto. Niŋ itolu le daa be fulee kiliŋ ka moolu karandi coronavirus la tankandiroo to. Baadiŋolu, Africell, ŋa ite duŋ ŋa i jayi. I be n nooma le doroŋ ka a fo n ye Jali, muŋ ne i be a ke la le, wo tuma ka fo. Fankantalaalu, siitaalu niŋ nuŋolu buuranoo, bulukuuse nuŋo daroo, a te ke noo la saafunoo le kooma. Mbokk yi, nañ gërëm waa Africell, bugg nañ Gambian si, maa ñoom la pour ñu aar leen ci coronavirus bi. Fankantalaalu, siitaalu niŋ nuŋolu buuranoo, bulukuuse nuŋo daroo, a te ke noo la saafunoo le kooma. Buludumbuloolu, ali kemoo ɲanta ka meŋ taroo sii, junubee be tankaroo to, coronavirus to. Buludumbuloolu, ali kemoo ɲanta ka meŋ taroo sii, junubee be tankaroo to, coronavirus to. Wo le faŋo mu tankaribaa foloo ti. N na kundaanoo mu Ala daanoo le ti. Wo koto n na Maarii baa daaniŋ wolu la. Bayira tanoo siyaata, ɲiŋ kuuraŋo tanoo siyaata. Puru jamaa ye kafu ɲoo ma, wo le mu moolu la silandaa ti jee, sawundiroo to. Wo le a tinna m be kuma la ali ma ɲiŋ dulaa la. Okay, hello each and every one of you. My name is Dr. Baba Jah, AKA Serigne Chapachole. I am the voice of the voiceless. I just want to make a quick video right here. I'm just coming from work, yes. Max Prince, I'm just coming from work. I'm just tired. So all I need is to go and sleep right now. But I just want to make a quick video right here. It's about is about Gambia First Lady, between Gambia First Lady and Fatou Camara. This is all, and Sierra Leonean First Lady Fatima Bio. Okay? And first of all, all I want to say is Fatima Bio, chill out. Okay? Fatimata Bio, I don't know, Fatima Bio or Fatima Bio, chill out and come down, okay? M baadiŋ Gambianolu, attack on Gambia First Lady is attack on the entire country. Attack on Gambia First Lady is attack on the entire country. Bii ŋa Fatou Camara je a ye post bondi kunuŋ. Fatou Camara ko, First Lady, Gambia la First Lady, wo le mu journalistolu joo puru wolu ye taa ye Fatimata Bio taa, wo le mu ka Sierra Leone na Fatimata Bio, puru ka kuwo taa, ka safee wo la kuwo la. Kuu jawoo safee wo la kuwo la. Bari nte Serigne Capacolo londoo fankaasoo, nte ŋa a loŋ ne ko, a seneyaata n na ko, Fatou Camara have no evidence. Kaatu niŋ Fatou Camara evidence o soto nuŋ, tantu nuŋ Fatou Camara be a publish la le. Ite mu journalist o ti. You are a journalist. Yow nga nekk journalist. Yow nga wax ne yaa ngi amee evidence ne Fatoumata Bah moo dem, Gambia First Lady moo dem, mu fay ay journalist pour ñu attaque ko. Léegi, where are the evidence? Bring the evidence. Fatou Camara, man Serigne Capacole fii laa toog ñu dugal nataal taati neen, ñu ne man ak yow ñu ngee nukkante. Xanaa loolu amu fi? Si ŋa a je la moolu ye nataaloo dadaa, nte niŋ, ye feŋkoo taa, ye nte kuŋo taa ye a ke jee, ye Fatou Camara kuŋo taa ye a ke jee. I ko Fatou Camara niŋ Serigne Capacole be ɲoo dee la. Siiɲaa jelu? Ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Siiɲaa jelu moolu ye fake, ŋa wo nataal siifaa ye a dundi. Fatou Camara maŋ daŋ jee de. Fatou Camara ko a ye evidence o fanta a soto ko First Lady ka fake account o le yele. Fake account o. Fatou Camara, you are so dumb of even saying that. Fake account, First Lady ka fake account. How many fake account ye wo le yele under your name? Fatou Camara, go to YouTube. There is an account right there, account called Serigne Capacole Uploading. It's a fake YouTube. It's not my YouTube channel. I don't know who even opened it. I don't even know. Fatou Camara, someone went and, moolu taata a ye feŋkoo taa, Facebook o, Bah Ibu. It's on Facebook. I ye a je le, niŋ ali taata YouTube, ali ye a ke jee Serigne Capacole Uploading, ali be a je la, a ye n na nataaloo le faŋo ke jee. It's fake. So you should know better. You should know better. Sakontuma ite ka naa ka fo First Lady ka feŋkoo le use, fake Facebook o. Fatou Camara, kana soŋ i niŋ moo bee ye kele. Kana soŋ i niŋ mansa bee ye kele. Moolu ye a loŋ ne you have said too much about Yaya Jammeh. Where are the evidence? There is no evidence that's gonna back you. Fatou Camara, we are here. Okay? We heard that you have an affair with Yaya Jammeh. You have been fucking with Yaya Jammeh. You were Yaya Jammeh's bitch. Yaya Jammeh, we heard all of those issues already. But where are the evidence? There is no evidence. Okay? So, wula ne fanaŋ. Kana naa you as a journalist. You know, Fatou Camara, to be honest with you, you are my sister, and me and you, we had a very good rapport. Ite ye a loŋ ne. But it's unfortunate you will come low. You will come low like this, Fatou Camara. Puru ka taa, i ka taa First Lady, i ka wo tuumaal ko evidence o be i bulu le. Fatou Camara, nte be Gambia, nte fele America. I ye a je le ate munu ka n juubee. Do you remember the lady? Niŋ n ka sex therapy ke, n ka musoo muŋ invite. She's from Sierra Leone. When I'm doing my sex therapy, the lady I used to invite, she's from Sierra Leone. She was telling me too much about Fatou Camara aniŋ Fatima Bayo. The information nte ŋa muŋ soto ko, Fatima Bayo, a ka Sierra Leone koolu la kodoo le suuɲaa. Fatou Camara ka a maakoyi ka a londiri. But I don't have no evidence about it. Yeah, Fatou Camara, i too be tiɲaa Sierra Leone ne de. I ko wo le ye a tinna biriŋ i dunta Sierra Leone na plane kono. Ite ye a loŋ ne, biriŋ i dunta Sierra Leone na plane kono, i ye first class dii i la. Muŋ ne ye i jindi plane kono? Muŋ ne problème o kamma la? I maŋ jee saata. Muŋ ne ye i jindi plane kono? Muŋ ne ye a tinna Sierra Leone ye i jindi wo plane kono? I ɲinata le. Video muŋ ye a loŋ What's on Gambia ye a tag. What's on Gambia, kambaŋ doo le ye a ke, kambaanoo ɲiŋ ka a fo Mohamed Bangura. Niŋ ali maŋ linda, What's on Gambia ye wo video bondi jee le to. I ye a je le, Mohamed Bayo, muŋ ye wo video post about Fatou Camara. Dem leen ngeen seet video boobu. Man la tag. Man Serigne Capacole, Mohamed Bangura, man la tag si video boobu. Waa video bi, nanguma pour mu génna. Vidéo bi gis naa, waaye nangu ma pour vidéo bi sax génn. Vidéo bi dama ko bàyyi si ron, waaye man yónnee ma ko What's On Gambia, man ki What's On Gambia yi. Waaye xam nga What's On Gambia, how did they get that video? Waaye boy bi Sierra Leone la nekk. Boy bu ko, kambaano muŋ ye a loŋ wo le be Fatou Camara vidéo kaŋ biriŋ a ka a jindi plane kono. Bo kambaano to Mohamed Bangura le ti. A ye n tag le. Bari biriŋ a ye n tag ŋa a juubee teŋ ne, ŋa call duuma ŋa diyaamuta. I heard lot of stuff about Fatou Camara. I ko Sierra Leone na First Lady, bankoo la kodoo a ka wo le suuɲaa. Fatou Camara loŋ channel account o yele a ye, ka kodoo ke daamiŋ. Wo bee mu, yaa, wo bee mu accusation ti. Because m maŋ evidence o soto. Amali. So wo le Fatou Camara, ite fanaŋ use your brain. Ntolu ŋa kuu jamaa le moyi i la kuwo la. Senegal fanaŋ the same thing. You know, n siita jee le ŋa a moyi. Fatou Camara mu ngi doxaanante Zal. Fatou Camara li, you know, dégg nañ lu bari. But where are the evidence? Fatou Camara, lan moo nekk, lan moo indi sa problème bi yow ak Mama Linguère? Wax ma, lan moo nekk sa problème yow ak Mama Linguère? Dégg naa, i ko, dégg naa ñu ne Mama Linguère mu ne, ŋa moyi le i ko, Mama Linguère ko, ŋa moyi le i ko, Mama Linguère ko. Dégg naa ñu ne Mama Linguère mu ne, i ko doŋ ne moyi. And there is no evidence. Fatou Camara, you should be mature. Ite ɲanta ka tambi ɲiŋ class la le bii. Pour que bii i ka moolu ka a fo ko, i ko Mama Linguère ko, i ko Serigne Capacole ko. Ite ɲanta ka tambi wo class la le bii. You have, you know, niŋ moo naata ko kaari ko, kaari ko, tell them to bring the evidence so that you can back yourself. But wo le fesiyaa, ite ka taa, i ka i faŋo low class indi. Fo i ka taa, i niŋ Mama Linguère ka problème o soto because of moolu ko. Fatou Camara, yow yaa fi taxawoon nga ne Mama Linguère sa doomi ndey la. Mama Linguère sa lii la. Yow da nga summi sa dàll, Mama Linguère sol ko. Mama Linguère daf dee summi mbubbam, yow Fatou Camara nga sol ko. Ni ngeen nekkaloo Yaya ak kii, Mama Linguère. Fo le maŋ soto nuŋ jaŋ? Bari saayiŋ, muŋ ne keta problème o ti? Fo bii ite ka soŋ faŋ, moolu ka naa ka i la tuloo ɲimi ka a fo Mama Linguère ko, kaari ko, Demba ko. I maŋ evidence dii. You know, Fatou Camara, kana soŋ i niŋ mansa ye kele. Kana soŋ i niŋ mansakundaa bee ye kele. Kana soŋ i niŋ mansa wo mansa siita i niŋ a ye kele. A maŋ beteyaa i to. I mu musoo le ti. I admire you. You know, I went to Gambia. Moo le ko n ɲe ko, if they see Fatou Camara, i be a meet la Fatou Camara, i be a assassinate la. Fatou Camara, i be a meet, i be essence o boŋ na a kaŋ, or i be asiboo boŋ na a kaŋ. But guess what? Since I arrived from America, I contact Fatou Camara. And I told you Fatou Camara, n ko a ko, Fatou, I went to Gambia, but you know, I was talking with someone. I ko niŋ i taata Gambia, i be essence o boŋ na i kaŋ ne kirip kira. And I talk to you. And that's what I should do. Ŋa i advise as my sister. I ye a je le. Kendiŋo muŋ ye a loŋ a ye a fo n ɲe, I know the man. He is working as a security in one of the hotel. Kendiŋo muŋ ye wo fo n ɲe. A ko n ɲe ko Fatou Camara kay luŋ wo luŋ i ye a siŋo loo jaŋ. I be essence o le boŋ na a kaŋ. But I did my best pour i be a je la, I can know where this man is working. I be a je la saama niŋ a ko pam rek, n si a fo moolu ye ko, anyway, me, I was in the Gambia de. But this man who work at this hotel kaari told me that when they see Fatou Camara, they will, i be essence o taa la, i be a boŋ na a kaŋ, i be a jani la. And that's what I should do. So it's very important, Fatou Camara, you bring evidence, bring your facts. I mu journalist o le ti. Niŋ moo naata a ko i ye ko, Serigne Capacole ko ko teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. N ko, Fatou Camara, a fo i ye ko indi leen evidence bi. Waaye yow amuloo benn evidence. Soo amoon evidence tey, nit yi xam nañ ne fekk tey dinga ko génne. Yow, everybody knows that. If you have the evidence about the Gambia Forces, you will bring it. Fatou Camara. I ye a je le, ŋa a miira it was almost few days ago. You were writing about these people, about two councillors. Banjul, they are having two councillors. Okay? Two of those councillors, no, I think Banjul, they are four or five. But last time, ŋa a je le ko, i ye a safee le ko, you said that, okay, you said, okay, there are two councillors in Banjul who are attacking Mayor Rohey Malick Lowe. But we are investigating. That's what you wrote. You, Fatou Camara, you wrote it. You said there are two councillors who are attacking Rohey Malick Lowe, but you are investigating. Fatou Camara, as a journalist, that's not professional. That's not professional. Those people are doing their job. Those people have the right to go and say what the heck they want. Rohey Malick Lowe. Rohey Malick Lowe, a ye land o le waafi Gambia la National Assembly kooma. Rohey Malick Lowe took and sold that land. Moo maŋ a fo Rohey Malick Lowe is not working. Nobody did not say that. She is doing a good job. I ye a moyi. But Rohey Malick Lowe maŋ ɲaŋ na puru ka jee waafu. A ye a waafu foreigner le yaa. And that is what those two councillors, they are complaining. They are attacking Rohey Malick Lowe. Why are you selling this land? Why, Malick Lowe, you are selling this land? Why? That is the reason why, Fatou Camara also, you went on your Facebook, you said that, okay, there are two councillors who are attacking Rohey Malick Lowe. Guess what? There's an information I got. I don't know if it's true de. Ne, Rohey Malick Lowe, moo le ye wo bo Maka. Rohey Malick Lowe le ye a samba Maka. Haa, Rohey Malick Lowe wo le ye a samba Maka. M be siiriŋ jaŋ ne, moo ye n call. A ko n ɲe ko, niŋ i ye a je Fatou Camara be ɲiŋ kaŋ, Rohey Malick Lowe moo ko ye wo bo Maka. Do I have any evidence? No. I don't have no evidence. Bari ŋa a moyi le ko Rohey Malick Lowe ko moo le ye wo bo Maka. Waaw, yépp nit ñi ko. Because fo moolu ye a loŋ, fo moolu maŋ a loŋ, m maŋ a loŋ. So moolu ye kuu jamaa le moyi i la kuwo la. But there is no evidence. Fatou Camara, niŋ moo ye i kumandi a ko ko Cappa Chole ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ. Niŋ evidence o ti jee de. Fatou Camara, ite ye a loŋ nte niŋ ite n keleta jaŋ ne. Yaya Jammeh ko ite ye a loŋ, nte ŋa a loŋ. N labanta mintoo le Angleterre. Yanks Darboe, UK. Yanks Darboe UDP a la post. N labanta wo le to keloo la nte niŋ ite. Ali niŋ Yanks Darboe. And fanaŋ fanaŋ juubee, you went and write stuff about me on your Fatu Network. So I saw that, ŋa a je le ko I was offended. Then fanaŋ commenta. Then so, i taata Facebook Live. I niŋ Sura Kata siyaata. Nte le ŋa a too fo bii, nte le ŋa a too fo saama, i niŋ Sura Kata Fati, i niŋ wo le siyaata. Sura Kata bi jaŋ. A ka a la wuliyaa muŋ fo moolu ye. Ka a fo ate loŋ nte jiyaa. Jaŋ. A la fo Sura Kata Cappa Chole ka ye buu parat. Nte Cappa Chole nte le ŋa. Sura Kata be siyaatu jaŋ, m be siyaatu jaŋ. Sura Kata maŋ Ala niŋ kiilaa la bandi siriŋ Cappa Chole nte loŋ. I ye a ke Facebook Live le. A to niŋ, janale Facebook. You know, m be jana, you know, ŋa a je, but I was so offended. But wo fanaŋ, nte ŋa evidence o soto le for me to come after you. And that's exactly what I did, Fatou Camara. I come after you. I tell Fatou Camara, you are lying about me. What you say, ɲiŋ maŋ ke tooɲaa ti. But we fight. But at the end of the day, alhamdulillah, ŋa n na diyaamoo ke ŋa a baŋ. Diyaamoo banta. I love you and I care for you. Last time I was even talking with someone, n ko a ye ko, Fatou Camara, nte ka a juubee le ko Hillary Clinton. Fatou Camara, she's very strong. Negative nuŋ kirip karaba ka a bee taa le, she's very strong. Nte ka a juubee waati doolu ko Hillary Clinton. I ye a je le. Bari i be a je la, waatoo doolu, moolu ka i admire le, bari kundiŋ diŋ, i ka wo le ke, i la kuwo ye soft moolu la, i te ke la noo moo le feŋ ti. Dara, doo jari dara. Haa. Doo jari dara, kundiŋ diŋ i ka wo le ke. So, wo le la it's very important pour Fatou Camara nga bàyyi sa xel. Bàyyil di dégg ne ñu ne. Parce que yow ñu ne, loolu rek dugal na la si problème. Because sa xaritoo ak Mama Linguère. C'est loolu rek. Ñu ne, ñu ne, ñu ne, ñu ne, loolu moo tax xaritoo boobu tas. Sa xaritoo ak Mama Linguère. Ñépp xam nañ loolu. Mama Linguère sa doomi ndey la. Waaye ñu ne, i ko Mama Linguère ko, i ko Fafa Camara ko, i ko Mama, n ko, i ko, bari jamaa le ye a fo. Hani bii moo maŋ a loŋ. I ye Mama Linguère ɲininkaa, Mama Linguère muŋ ne? Maŋ a loŋ. I ye Fatou Camara ɲininkaa, maŋ a loŋ. Woto wo le ye a tinna ite mu journalist le ti, moolu ye i admire le, you do the hero show, the hero award was so fantastic. I was even proud of you. Nte ŋa wo juubee le fo a banta pak, Fatou Camara. The hero award, ŋa a watch le fo a banta pak. Feŋ te jee muŋ ye a loŋ, you know, I was sitting at work. M be jee kaŋ, you know what you were doing. You were doing wonderful. And I admire you. I feel, you know, I even feel jealous of you. Fatou Camara, I'm gonna tell you, I even feel jealous of you because you were doing wonderful. Yeah. You were doing wonderful. You know, everybody was proud of you. But Fatou Camara, a bula i niŋ Ngaka Mansa attack. A bula i ka a fo n ko, n ko, n ko. A bula i ka kumoo fo without i maŋ feŋ soto muŋ ye a loŋ i be i back la. Niŋ feŋ be i bulu, you have Fatu Network. Naa Fatu Network. I ye a tandi ko, hey, Fatoumata Bah ɲiŋ ne ke, naa fele, Gambia fele, i ye a tandi Gambiyankoolu bee la. Bari nte ŋa a loŋ ne ko i nene te a ke la. Nte ŋa a loŋ fo i te a ke la. I knew it. So wo le la it's very important ko puru i ye hakiloo taa i ye a to. Kaka la Mansa attack. Fatou Camara, you have said too many stuff about, you have said too many stuff. Mbari Muso, if you want to contribute, you can call na Sherin Chapa, na fenke la. No, na fenke, na Ba Ibu lomba, ŋa a miira na Ba Ibu is working. You know? Na Ba Ibu Facebook or please. Mbari Muso, I know you trying to get hold of me. Mbate, yenso after live la, you can call me. I ye a je. Okay? So, I'm sorry, n fele n ba, n ka a fo hijab lomba malo. You know? So saayiŋ, i ye a je le. People like ite, wane ite ɲanta le puru ka hakkiloo tu extra. N baariŋ, n be Facebook live le de, bituŋ m maŋ a fo i lafita ka contribute le baŋ, m maŋ a loŋ. N lafita ka contribute. Okay, very good. Yeah, go ahead. N be a fo la i ko n batu ntolu le naa jaŋ ko. Baawo ntolu wo maŋ puwaa soto. So n batu ntolu meŋ maŋ follower soto, niŋ n na domandiŋ maa, ntolu le naa na bambu atolu kooma, ite siifaalu mennu ye a loŋ ko atolu le moo jamaa ka atolu le juubee. Bari n si a fo Kiya ye ko, ali a fo Kiya ye ko duntu malaŋo niŋ a la dooyaa muumee, niŋ a ye i ɲofoti, i be siiriŋ daamiŋ i ka wuli le. A fo a ye a be siiriŋ, duntu malaŋo. Nte buka kaŋo laa moo la de, saka dankutu a be niŋ moo meŋ teema, nte buka kaŋo laa moo la de. Aduŋ n maŋ interest. Bari i ye a loŋ muŋ ne mu? Bragging maŋ beteyaa. Bari n kewo, hadamadiŋo, i faŋo ɲininkaa, niŋ ite ko nte mu ɲiŋ ne ti, doolu maŋ a fo ite ye itolu mu wo le ti. Wo le mu tooɲaa ti. Niŋ itolu la dewo muumee, self made, moolu ko self made from scratch. Self made from scratch. A maŋ ke ko moo bee meŋ dunta ɲiŋ keloo kono, wo le diyaamuta. Wo le mu tooɲaa. Bari ɲaatonkoolu ɲininkaa, nte kuŋo bii n bi naa a fo la ali ye ne ko, n buka wuli ka a fo moolu ye n na ɲiŋ ne ke, n na ɲiŋ ne ke. Bari niŋ a maŋ i sabaa time, moolu ye i faŋo yitandi ɲoo la jaŋ wayi. Moolu bataata faŋ foo la le. N baariŋ kewo, nte struggle kono, n na naafuloo le bota jee. N maŋ lafi ka futa jee, because hadamadiŋo i faŋo tenkundi, Ala ye i cikandi. Wo le mu tooɲaa ti. I faŋo taa, i ye i faŋo tenkundi, Ala ye i cikandi. Bari ali a fo Kiya ye ko, moolu ye a je jaŋ ne, meŋ ye a bula struggle kono, n bee ye a je le. Falhamdu, biriŋ a naata, n ŋa a loŋ ne ko moo wo moo dunta jee time meŋ na, this is not a timing thing. Nte bii hani moo le naata a join ta n kaŋ. As long as you are doing the right thing, I will respect you. Rather than somebody who has been doing it million years, but not doing the right thing, I will disrespect you. N baariŋ kewo, n lafita meŋ yitandi la moolu la ko, Fatoumata Bah Barrow la, meŋ keta n na first lady ti, a la nataaloo, nte kuŋ kiliŋo bulata moolu kono, mennu ye a loŋ n ŋa a dundi, aduŋ n be a dundi la le. Saayiŋ n ŋa a miira ko waajiboo loŋ puru n ka a dundi waati wo waati. Muŋ ne ɲiŋ ti, ite ka i la boss dogodogo. Ite ko moolu te i la boss dogodogo la. Wo te soto la jaŋ. Officially dogodogo, bari nte la different mu muŋ ne ti, nte mu good citizen le ti, because nte ye a loŋ ne ko n ka a dogodogo muŋ ne la puru n na bankoo ye taa ɲaato. A be kuu kendoo meŋ na n ka a faasaa wo le kaŋ puru a ye taa ɲaato. Aduŋ niŋ i ko first lady ka moolu call video call la le. Bii n be a fo la a ye ko a ye continue a ye a ke, because wo ye a yitandi le ko ɲiŋ first lady, ate ye a faŋ majii le up to any level. Wallahi. A la citizenolu la ko, n pareeta le, up to any level, n niŋ ali ye communicate, n pareeta le. Ka n faŋ jindi ali ye, nte maŋ fisiyaa itolu ti, there is no level n te fisiyaa ali ti meŋ ti. I ye a loŋ allegation o, moo be meŋ ke la, n baariŋ kewo. Ate daajikoo, moo si moo tuumi noo i daajikoo la. Suŋo ka a fo noo moo bee mu suŋo le ti. I ka suŋo je, a ka a fo moo bee mu suŋo le ti. Niŋ itolu ye a je ko Fatoumata Bah Barrow ka moolu joo le puru i ye taa attacking ke a ye, billahi, wallahi, tallahi, n ŋa n kali mansoo meŋ be n faa la, ite le daajikoo mu wo ti. Wallahi. Ite ye a loŋ ne ko ite le ka wo ke. Wallahi. Wala ne i ka nte tuumi wo la. Ite le ka wo ke, wala ne i ka nte tuumi wo la, niŋ doo koteŋ, niŋ doo koteŋ. Aduŋ baariŋ kewo, foloo yin wala naŋ ko ye ko ɲuŋ amuñ pouvoir, wala ntolu bi nete kooma le, n na naŋ na diyaamu. Abaraka. Baawo nte first lady, hamanaka, how to call it, social media. N na hobby lom. Bari nte la dookuwo, wo be jee le. Meŋ ka a ke dookuuraŋo ti, aniŋ nte la hobby, wo te ke kiliŋo ti baŋ? Wo le mu tooɲaa ti. Bari hani fanaŋ, i ye n daŋ following na, hadamadiŋo bragging maŋ beteyaa, kana i faŋo overrate. Kana i faŋo overrate, i faŋo jindi moolu ye i selindi baŋ. Abaraka. I faŋo jindi, bari ka a fo ko n bi naa naŋ ne, ko kuu meŋ diyaa, n baariŋ kewo, n be a la just 1 minute. Yeah. Okay, okay. Moo wo moo, feŋ wo feŋ diyaata i bi naa, i be wo le fo la. First lady maa te finti la a ye i jaabi. No, a te a ke la. Because, i ye a loŋ, it will be so low puru first lady ye finti, a ko a ka Fatou Camara le taa puru ka a jaabi. Because i ye a loŋ, waatoo doo la, a bula ka moolu attack, moo munnu ye a loŋ ko i te finti noo la i ye i jaabi. Because moo bee ye a loŋ ne ko first lady a neneta Fatou Camara jaabi la. Hani Fatou Camara loota le, a ye muna first lady. First lady neneta a jaabi la. So, wo le it's very important. Moo munnu ye a loŋ ko i buka first lady wolu siifaa, i ka wolu attack. attack because i ye a loŋ ko i la power be ɲaamiŋ, i la valeur be ɲaamiŋ, wolu te i jaabi la. Because i ye a loŋ ko wolu, because they are innocent. But because they don't have the voice bii puru ka a ke, a power te i bulu, a semboo te i bulu, bari i si i niŋ Ala fanaŋ fili ɲoo la. N baariŋ musoo, go ahead. A banta. Bari n baariŋ kewo, First Lady, n be a fo la i ye ko, wo ɲopoti kuneeriŋolu, i ko mennu be i bala. As long as they are genuine, they are for Gambia, wo domandiŋolu taa, Ala le be i fee. Ite mennu ye a loŋ ko i maŋ moo jamaa soto i kooma. Bari i tilinta le, i riyalita, i genuineta. I ye wolu le niŋ diinee, moo jamaa be meŋ buloo kono, a maŋ riyal, a be a kuŋo dammaa le. N baariŋ kewo, ɲiŋ ne mu kuwo ti. First Lady bii, n be a tentu la, n be a jayi la, nte de, I personally love her. Aduŋ, a nene muka, n ko niŋ i ye a moyi i niŋ moo ka futa kuu le to, diyaamu le faŋo to. I ye naa a fo ko a ka moo le push, wala a muka moo push. Wallahi. Continue being silent. Your position is what they are fighting for. A banta. Bari niŋ i ye i la boss dogo dogo, n se n na boss dogo dogo. Wo lemu de. I ye wandi First Lady naati n na bankoo kaŋ, i ko i be wo cikandi, nte ka naa n te a cikandi. N te a cikandi. Wallahi. A baraka. Problème o i maŋ lafi a la, i ka a ke la problème koo ma mani. A banta. Ala baraka. A baraka, thank you very much. Thank you very, very much. So, i ye a je le, ɲiŋ post noo moolu ɲanta ka, puru ka Jannata ye a understand. Niŋ Fat Camara ko, First Lady ka feŋkoolu use, fake Facebook o. N baadiŋolu, fake Facebook jelu le be internet o to? Moolu taata le i ye musoo juukenseŋo, aniŋ a kee juukenseŋo, i ye nte le taa le kuntu, Fat Camara taa le kuntu. Jamaa loki, UDP nkoolu loki, bii UDP nkoolu be a je le kaŋ ne. UDP nkoolu be a je le kaŋ ne. Biriŋ a naata i ye muŋ ne ke, i ye a screenshot le, biriŋ i ye a screenshot, n ka a moyi UDP forum o to. N ko ali kana n call, ali kana n call niŋ capacoli la, moo kana n call niŋ capa dukare, ali n so domandiŋ, ŋa naa ɲiŋ baŋ. You see? I ye a je le. Wo fake Facebook o, i ye muŋ ne ke, kee juukenseŋo niŋ musoo juukenseŋo ko haa, capacoli Fat Camara be ɲoo kodee la. Fat Camara ɲanta ka fake kuwo loŋ ne saayiŋ. Fake kuwo Fat Camara ɲanta ka a loŋ. Moo doolu taata fanaŋ n na Ba Ibu, niŋ ali taata Facebook, ali ye Ba Ibu juubee. Moo doolu taata Ba Ibu taa yele. A ye n na number. Wo le ye a tinna ŋa n na number faŋo taa ŋa a faliŋ. Wo le ye a tinna ŋa n na number faliŋ. That was the reason why n na number ŋa, because niŋ a je ŋa n na feŋo faliŋ, n na old number a ye wo le taa, because ŋa a loŋ niŋ moolu ka daameŋ ka n na number dii, n na old number a ye wo le taa. A taata a ye a kii musu doo ye. Ka a fo musoo ye ko haa. N ko, I am not picking any calls. I am not picking any calls. Please, just give me time. I'm not picking any calls, okay? No, I'm not picking any calls. I ye a je le. But a maarii ye muŋ ne ke, the person went, a ye fake Facebook o yele. A taata ka wondi musoo taa, haa, it's me, Capacoli, oh, me, I love you, I see your comment, blah, blah, blah. So they start talking. Fo a ye number taa dii a la. N na nataaloo mu i ye a loŋ ŋa a ke Instagram. Ŋa feŋkoo le duŋ tight. I was in the pool. Ŋa nataaloo taa ŋa a ke teŋ. So a wo le taa a kii a maarii ye with fake Facebook. Biriŋ a peeta fanaŋ, kee juukenseŋo. A juubee kee juukenseŋo mu i ye a loŋ ɲaadaa te jee, feŋ te jee, juukenseŋo, a wo le taa a kii wo maarii ye. Bari ŋa a mara a maarii ye wo je le, a ye a loŋ ne ko haa, this is not Capacoli. I ye a je le. Bari a maarii saayiŋ a naata a na wo Facebook doo, a naata wo je, a ye n contact, n ko a ko, this is not me de. N ko a ko, but the number he's sending you, the number is my number, but I changed this number. Niŋ n maŋ ɲina, ŋa a mara wo le na 425 ti, 502 3935. Ŋa a mara haa, n na wo number loŋ. N na wo number kotoo i ye wo le use nuŋ. Wo le ye a tinna ŋa n na number taa ŋa a faliŋ. Because ŋa n na number dii nuŋ moo jamaa le la. So wo le ye a tinna fo Fatou Camara ye naa ka a fo fake Facebook le be First Lady bulu. Come on, man. Wo ye a di, you know, a ka manaŋ. A ka manaŋ. But I'm very glad bii Fatou Camara ye nte faŋo jaabi. Ŋa a safee le. You know, n commenta. Biriŋ n commenta, ate faŋ, a naata n na comment, a posta ko, a ko a ye evidence o soto le, a pareeta le ka taa, court wo court diyaata a ye. Fo First Lady ye time le soto puru ka Fatou Camara samba court. Jaŋ Fatou Camara. Mandinkoolu ko i faŋo le wonte nendiroo ti. I ye a moyi? Woto First Lady maŋ time soto puru ka Fatou Camara samba kiitiyo la. Bari muŋ ke naa bii wo loŋ, i ye a fo Fatou Camara ye ko, niŋ evidence be a bulu, a ka manaŋ. I ye a je le, people love you. Fatou Camara, i moo kiliŋo, i ko itolu Sénégal jakase, moolu be wo le fo kaŋ. Moo jakase Sénégal. Sénégal ye i attack jaŋ ne, moolu ye a je ko i ye ite le attack Macky Sall la election o. Fatou Camara, I was the one who defend you. Because ŋa a loŋ ko i be bolo kaŋ, because i mu journalist le ti. I ye right taa le puru ka a soto. Macky Sall ɲanta ka contract o dii i la le puru i ye commercial o ke a ye. I defend you, Fatou Camara. Because i be bolo le kaŋ. I be i la dookuwo la. I be i la dookuwo la. I ye a je le. Bari kuwo muŋ i ye a loŋ, i ka a ke, sakuntuma, Banjul na kansuloolu. I ka Banjul na kansuloolu attack. Ka a fo Banjul na kansuloolu ye, the councillor of Banjul. There are two councillors who are attacking Rohey Malick Lowe. Those councillors have the right to attack Rohey Malick Lowe. Rohey Malick Lowe, Gambia National Assembly kooma. That land, Rohey Malick Lowe sold that land. And it should not be sold. I si wo taa noo because i ko almost 1 mile. I don't know how, 1 kilometer, if I am right. 1 kilometer, Fatou Camara je, i ko Rohey Malick Lowe jee le waafu. Wo two governors, two councilolu, i ko Rohey Malick Lowe maŋ ɲaŋ na puru ka jee waafu, jee i si a ke noo housing ti puru Banjulunkoolu. I ye a moyi, ɲiŋ low income housing, i si a ke noo puru Banjulunkoolu. That's what they said. Bari Fatou Camara, bii i ko Rohey Malick Lowe le ye i samba Makka de. I ko niŋ i ye a je bii i be a fo, Allahumma labbayka, labbayka, innal hamda lakal mulku wala sharika lahu. Allahumma labbayka, labbayka. Moo ne ko innal hamda lakal mulku wala sharika lahu. I ko yalla a kii Rohey Malick Lowe. I ko wo le ye a tinna because Rohey Malick Lowe ye i samba Makka. I ko so wo le ye a tinna saayiŋ ɲiŋ Banjul council fuloolu, ɲiŋ counciloo fuloolu, i ka i attack. I ka kumoolu fo i ye. Haa, atolu counciloo fuloolu, Rohey Malick Lowe, a ka wolu attack. Rohey Malick, haa. Ŋa a je Facebook le. Ŋa a je Facebook le, i ye a je le. Kuma jamaa le fota i la kuwo la. Bari niŋ evidence maŋ soto, n ko ɲiŋ account kuwo muŋ ye a loŋ i ka a fo teŋ. I ko Sierra Leone na First Lady, a ka a fo ite le kodoo dii ɲiŋ na, kodoo dii ɲiŋ na. Fo tooɲaa le mu, fo tooɲaa nte mu, m maŋ a loŋ. Bari kana a miira m maŋ a loŋ de. I have link with bunch of Sierra Leoneans. Sierra Leoneans are watching my video. Sierra Leoneans always, you know, ŋa Sierra Leoneanolu je le. Feŋke Bayo, Fatima Bayo, i ka a pempeŋ kendeke. Video juubee munnu be janjaŋ, jamaa le ye a janjaŋ. Fatimata Bayo, i be a pempeŋ kaŋ kendeke faŋ. Moo bee ɲaa ye wo bee je le. So, wo le it's very important ko, fo tooɲaa le, fo tooɲaa nte baŋ, bari nte ŋa a moyi le ko, Fatima Bayo, wo le ka kodoo kii ite, ite secret account o yele a ye. I ko ite le ka a maako puru ka kodoo taa ka a laundry Sierra Leone bankoo kaŋ. I ye wo le fo. I ye wo le fo. But you know what? I don't have no evidence. So niŋ evidence o te i ye, n te naa la ŋa a fo moolu ye, i ko Fatou Camara la ɲiŋ ke, Fatou Camara la ɲiŋ ke. Wo mu i la personal issue le ti. So wo le ye a tinna bari moolu fanaŋ maŋ taa sii la puru ka a je fanaŋ, ite fanaŋ, i ka naa, i ka moo la First Lady taa, i ka a attack. But we want to see the evidence. Niŋ i ye a loŋ ko First Lady ye ɲiŋ ne ke, a kamba naŋ, bari fake account o, nte ŋa a miira you should be so low. You should be so low. Puru ka naa ka moolu le First Lady ka fake Facebook o yele, a ka moolu taa le, a ka moolu netaali faŋo, n ko a ye, a ka moolu call niŋ i ka dam kirip kirip. Come on, man. What are you going to get from this? You are a very beautiful lady. You know, you are a very beautiful lady. Bari a je le, waatoo doolu faŋo, kee be a lafi la puru ka i futuu, bari a jiita sii la le, because a be a miira la, okay, Fatou Camara de, niŋ ŋa a futuu, n na kala. Fatou Camara coo bi dafa bari, Fatou ke, muŋ a je le. Waatoo doo a ka a tinna le fanaŋ, you know, i ye a je le, keelu ka i miira le, can I even handle Fatou Camara? Because, you know, she's always on the internet, she's always on dragging luŋolu Fatou Camara ko teŋ, Fatou Camara ko, aniŋ fanaŋ i ye a loŋ. So, saayiŋ, waatoo doolu, a ka a tinna le, keelu fanaŋ ka sila. Keelu fanaŋ should have two mind puru ka a fo, okay, ɲiŋ de m batu, because muŋ na loŋ. Waati wo waati i be internet to. Waati wo waati kaari ko, Demba ko. It's not going to help. So as a sister, I love you, okay? But stop puru ka naa First Lady taa puru ka a attack. First Lady maŋ time soto to respond to you. You know that. So if you have evidence, I will be happy. I ye evidence o taa i ye a dundi. And please, don't forget to tag me. Tag me. M be a bula la internet to, moo bee ɲaa je. Bring the evidence. Niŋ i ye evidence o kamba naŋ, tag me and see. First Lady is innocent. You know, because i ye a loŋ bii, moolu ye a loŋ ko bii moolu ka i koŋ ne. Niŋ moolu ye i koŋ, they will say different stuff about you. Because moolu ye i koŋ ne. Moolu taata jaŋ ne, i ye netaaloo taa i ye a dundi. Nte niŋ Pa Nderry. I ko nte niŋ Pa Nderry, ntolu mu homosexual ti. Nte, I'm fucking with Pa Nderry. Pa Nderry hayi naŋ North Carolina, nte fele jaŋ. Nte nene maŋ Pa Nderry je ɲaa la. I ye a je le, bii moolu ye wo bee je le. Moolu ye character assassin le je. How many times ite Fatou Camara, people are trying puru ka i la character ka assassin. People are doing character assassin just because of political. Bii moolu ye political je le, what the fuck political is doing in the Gambia bii. Bii ŋa moolu je le baŋ, fo i wulita ka a fo ali sii kaari faasaa, ali niŋ kaari le denta siyo la. Haa, ali sii kaari faasaa, ali ɲiŋ faasaa, fo moo be je baŋ. An ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. So, wo le it's very important Fatou Camara bii i jawoolu be je le kaŋ ne. Because kunuŋ moo bee ye a miira ko i ka Barrow le support. Moo bee ka wo le fo noo. Haa, ka Barrow le support. Fatou Camara ɲanta, bari bii luŋo, i jawoolu bii, i be selsa, i be a ke kaŋ teŋ, i be juubee ke, i be je le kaŋ. And a loŋ ko we are proud of you. But kana soŋ i niŋ ɲiŋ moo kunu kumaalu kuŋ ka taki ɲoo la. Du baasi yow. A te beteyaa le to. Ɲiŋ kunu kumaalu, kana soŋ i niŋ i kuŋo le taki ɲoo la. Okay? So please, ŋa i daani, just stop it and leave First Lady alone. First Lady, i ye wo maa, i be moo bee le maa la, because n na First Lady loŋ. And n maŋ taa sii la, ŋa n buloo laa ɲoo kaŋ, ŋa a je ko i be a attack la, i be allegation-o kamba la muŋ ye a loŋ ko, ite faŋo ye a loŋ ko i mu journalist-o le ti, i maŋ evidence-o kamba naŋ. Journalist-o, i ɲanta ka feŋolu soto muŋ ye a loŋ i, wo le be back la. I ye a moyi le, ka naa i ye a fo ko waaw, dama dégg sa démb ñu ne call na Demba, awa ak Pathé, ak Ablaye, waaye andi evidence call na Demba ak Pathé. Indil, indil this, you know, people see it. And me, wallahi, billahi, wallahi, me, I know Fatou Camara, you don't have no evidence. Because I know if you have evidence, the way you hate the First Lady right now, I can see on your post, you hate that lady. Because you are attacking her since yesterday. I can see on your post. I know if you have the evidence, you will post it right there. Yes, I know it. Because the way he arrogant towards the First Lady, if you have it, you will go and post that evidence. Evidence i be a post la. Bari i kana miira ko First Lady will take you to court. First Lady maŋ wo time-o soto, and I'm sure ko First Lady fanaŋ te respond na. So it will be so nice if you can also do your best. You know, you're professional. I ye a moyi le. I ye a bula, i ye a je le, ɲiŋ problem-o. I'm going to repeat again. Ɲiŋ problem-o loŋ feŋko kamma, i niŋ Mama Linguère teema. Mama Linguère ñu ne, Serigne Japacole mu ne, Mama Linguère ko, kaari ko, wo le problem-o kamma i niŋ Mama Linguère teema. You and Mama Linguère, you guys were best friends. I ye a je le. Sierra Leone, the time ɲiŋ naata jana, the time Fatima Bayo naata jee, I saw some Sierra Leonean, they say, "Oh, Gambia have a new ambassador now. Fatima Bayo, Gambia new, no, Sierra Leone have a new ambassador now. Fatima Bayo is Sierra Leonean new ambassador." Ŋa doo je safeeroo start ka a fo ko haa, Fatima Bayo, you know, a ye state la kodoo le use, a ka taa holiday la Gambia, a maŋ taa moo juubee, a taata soolu la jee, Fatima Bayo ɲiŋ. People are writing a lot of stuff about Fatima Bayo on the internet. I ye a je le. So wo le it's very important, Fatou. Ntolu ŋa First Lady le soto. I ye a moyi. Ntolu ŋa First Lady le soto. Because First Lady taa i ye a bula ntolu ye aniŋ Ala niŋ Kiilaa. Yaya Jammeh keloo ite ye a loŋ ne, nte ŋa a loŋ. Ŋa faniyaa bee le laa Yaya Jammeh kaŋ jaŋ without no evidence. Ŋa wuliyaa bee le laa a kaŋ jaŋ. Ŋa Yaya Jammeh neŋ jaŋ ne. Ŋa a tiɲaa jaŋ ne. Ŋa kumoo siifaa bee le fo jaŋ. But why we don't have no evidence? We don't have no evidence. Because ŋa i daani, bii luŋo, ali ye Fatoumata Bah Barrow dii moolu la. Niŋ moo muŋ ye a loŋ i maŋ bula a nooma, ali a bula free. But pour ka a fo jaŋ, we are going to sit, we are watching people attacking her, you know, baseless. Ka a fo haa, a ye n samba court. Loolu uti boss la. First Lady dafa am jot pour wax ne daf laa yóbbu court. Loolu foo ko teg? Loolu foo ko teg, wax ma. Fatou Camara, yow ko yab, yow bu ñu yab waay yow. First Lady dafa am jot pour yóbbu la court. You know, you are my sister. Bari m be daŋ ne, ɲiŋ video kana naŋ ŋa kuyaa de. Because bii luŋo niŋ kaccaata le. Ɲiŋ soomandaa, ate ye a loŋ ne, nte ŋa a loŋ. Ŋa a mamandi Facebook le kendeŋ, ate Fatou Camara faŋ. Ŋa a mamandi jee le kendeŋ. Bari kana miira ko, I hate you, me hate. Biriŋ kunuŋ i baŋ ɲe daamiŋ, m be wo le to. Bari i ye a je le bii comment to ŋa a safee jee le ko, n na taaliboolu be lafi la pour i ye evidence kamba naŋ. So I call you. So I hope ko i be evidence taa la i ye kamba naŋ, i be post ɲiŋ je la le. Ko i ye evidence taa i ye kamba naŋ. Please, Baba Jah, can you, ɲiŋ doo ko, Baba Jah, can you please watch Fatou Camara video? She was live on Facebook. No, I don't care. I don't want to watch it. Why am I going to watch it? You know, niŋ feŋ loŋ muŋ ye a loŋ ko a ye evidence taa a ye a fintindi, I will go and watch it. Nte buka time soto pour ka a fo ka taa sii ka moolu la live Facebook taa ka watch. All I need wo le evidence taa, i ye a busa on the internet, moolu ye a je. I hope ko a la live on Facebook, you know. The same thing, the same thing wo le happen ta ɲiŋ to fo fenke, Tiima la waatoo. Sunkutoo doo la Facebook, i ka a fo a ye Tiima la waatoo, a ka show ke. Moo le taata contact, a ka a ye ko Tiima la waatoo, Capacole hayina a be neŋ kaŋ. Tiima la waatoo went on the, a taata Facebook, a start ka m baa neŋ. Tiima la waatoo diyaamuta fo a ka m baa neŋ, ka m faa neŋ. You know, lot of stuff. I ye a je, but at the end of the day, biriŋ nte be Facebook live, moo doo le comment jaŋ. The person said, "Tima is insulting your mother and your father. Tima is insulting you. Tima is saying that." But guess what? Ŋa muŋ fo a maarii ye wo le, I don't want to hear what people are saying about me. If people insult me, don't tell me because I don't want to hear it. Ŋa wo le fo a maarii ye. Because when people are insulting me, I don't want to hear what people are, you know, because i ye a loŋ, niŋ moolu ye n neŋ, if I hear it, a be n na heart le break la. Niŋ moolu ye n neŋ, a be n niyo kuyaa la. So wo le ye a tinna m maŋ lafi pour moo ye n neŋ. Nte niŋ moolu ye n neŋ, a ka n niyo kuyaa baake. So wo le ye a tinna niŋ moo ye n neŋ, kana a fo n ye. I don't want to hear it. Niŋ moo ye n baa neŋ, don't tell me. You rather don't tell me because niŋ i ye a fo n ye, a be n heart break la and I cannot do anything about it. So wo le ye a tinna, you know, biriŋ Amara a ye a fo n ye, I was on Facebook Live and that's what I said. Guess what? Tiima ye n kumandi. Haa, Capacoli, i be ɲaadii? N be a fo la i ye ko haa, nte loŋ Tiima. Haa, i ka jara, n ko a ko Tiima. Ali a ɲininkaa, n ko a ko Tiima, n ko a ko i break de. N ko ate Capacoli buka attack teŋ, n ko niŋ i ko i be parapara sambi n be i block la. N ko n be funoo le n ŋa i block. That's what I told Tiima. A ko n ye okay. Tiima ye a bee saata, ŋa a saata, a ko n ye ko okay, hakoo tu n ye because nte moolu le ko n ye nuŋ, ite be n neŋ kaŋ ne, bari n bi taa Facebook, n be apologize la. Juubee, Tiima went back to Facebook, a ye n apologize. And then a ɲaata wo le ɲaama. A ɲaata wo le ɲaama. Because ŋa a je le ko, Tiima mu hadamadiŋo le ti, tumandoo ye misinformation le fo a ye, bari a maŋ evidence soto ko ŋa a neŋ ne. A maŋ evidence soto ko ŋa a baa neŋ ne. Bari alhamdulillahi, a naata kuwolu je, a ye n buloo seyi, a taata muru back to Facebook. A ko Facebook ye ko a video ŋa a jindi le, Capacoli, ŋa apologize le, mistake te le. A ɲanta wo le ɲaama. Wo le ye a tinna n be a fo la le, niŋ moo naata ka a je ko Capacoli ko teŋ, taa duuma Capacoli kumandi. I niŋ a ye a kaccaa duuma. Fo tooɲaa loŋ baŋ. Ali ŋa a bula ka a fo ko Demba ko, Paate ko. Demba ko, Paate ko, a maŋ taa moo samba la hani jaŋ niŋ jaŋ. It's not going to help nobody. So wo le la Fatou Camara should be passing. Muŋ ye a loŋ ate ɲanta ka ɲiŋ kuwolu loŋ ne. Ate ye a loŋ ne ko a be ɲiŋ struggle kono jaŋ ne. A dunta bataa muŋ kono jaŋ, ate ye a loŋ ne. A dunta nendiroo muŋ kono jaŋ, a dunta dooyaa muŋ kono jaŋ, ate ye a bee loŋ ne. Saayiŋ Fatou Camara ɲanta ka sii le a ye a enjoy. Relax, Fatou Camara, you are enjoying. You enjoying your money. That's what you should do. Saayiŋ i ɲanta ka sii le, you start enjoying. I ɲanta ka wo le ke bii. Bari bii luŋ a juubee de, luŋolu bee drag la. Senegal juubee baŋ. Senegal la election o ye i drag jee. Fatou Camara, Fatou Camara, Fatou Camara, Fatou Camara, election o ɲiŋ fanaŋ. You know, people like me, I was out. We were defending you because i be i la dookuwo la. I ye a moyi? Nigeria fanaŋ the same thing. N be a fo la ma Sierra Leone. Sierra Leone, saayiŋ ko Sierra Leone la first lady, wo le ka kodoo taa ka fenke, i ka account taa, ka a yele overseas. Ɲiŋ muumee, ŋa a moyi le bari n maŋ evidence soto. I ye a je. The same a Rohey Malick Lowe, i ko Rohey Malick Lowe le samba Maka. Moolu ye kuwo bee moyi jaŋ ne. Wo le ye a tinna wo moo fuloolu i ka wolu attack. Bari n maŋ a miira fo it's okay puru i ɲanta ka taa, puru ka taa ka wo councilor fuloolu taa puru ka i attack on Facebook. I ka a fo you are investigated. N ko waatoo muŋ na moo ye a screenshot a ye a tandi n na, n ko a ko, look what my sister is doing. You know, wo councilor be i la dookuwo la. So why is he going to write, you know? So, yeah, so wo ye a tinna le ko, moolu ka muŋ fo n ye ko Rohey Malick Lowe le samba Maka. N hakiloo taata wo le ma straight ko tooɲaa le wo to. Because niŋ i ye a je a be ɲiŋ councilor fuloolu taa ka a be attack kaŋ, fo ka a fo n be a la kuwo kisikisi kaŋ ne, maa kende, wo to, niŋ i maŋ sii wo to, moolu ka muŋ fo Rohey Malick Lowe moo ko yóbbu Maka. Xëj na mu nekk dëgg. Waaye awma any evidence. Awma any evidence that's gonna support. Radio Kankan rek laa ko dégg. Waaye awma any evidence. So yow tamit, soo amee evidence, dimbale ñu, indil ñu evidence bi nga tag ñu, ñu gis. Ali n so domandiŋ. N maŋ lafi ka line o yele, bari ŋa line o taa, ŋa a yele for couple of minutes. N baadiŋ, go ahead. Hello, assalamu alaikum, Baba Jah. Maaleykum salaam. I kana kontondiroo ke de, go ahead straight, i lafita ka muŋ fo, go ahead. Ok, n kere tunko lamoyi la jamoo la mu, n biramu kaŋ kendeke no. A baraka. Komi i la show niŋ i be a ke la, komi kumoo ka bo i daa kono. Il faut ka bo i daa kono, moo buka bo i daa kono. Bari niŋ moo ye kumoo fo muŋ ye a loŋ ko a be naafikiyaa la, nte muŋ fo do, i ye a maarii bondi, i ye a block, ntelu be Gambia le, i ye a understand. Wo le mu tooɲaa ti. Yoo, bari komi fanaŋ i ye a live ɲaŋ, moo jamaa ka i juubee kodi. Yoo, aduŋ fanaŋ i si ke ko moolu muŋ ye a loŋ ka a fo, kaari ko teŋ, kaari ko teŋ, so, jamoo maŋ diyaa, because moo jamaa le ka i juubee, i ye a loŋ ka fo jamoo be daa ko, a maŋ sona kodi. Yoo, aduŋ i ye ke ko moolu fanaŋ to, because moo doolu bi jee, moo doolu fo i ke niŋ moolu fo ɲoo kaŋ, i ye ke ko baka. Wo le mu tooɲaa ti, n be wo kumoolu taa kaŋ, n be a fo kaŋ de, puru i ye hakkiloo dii, i ko, ok, n baadiŋ, a baraka baake, thank you so much, a baraka. Kumoo muŋ ye a loŋ n be a fo kaŋ, ɲiŋ maari a ka wo le taa ka a seŋ kaŋ kotenke puru ka a fo, you know, i hakkiloo tu, kaari ko teŋ, kaari ko teŋ. So, wo le naa, n ko moolu, you have to very careful. Niŋ moolu naata ko Demba ko teŋ, kisikisiroo ke, n baate, Demba taa ye a kumandi. I ye a fo ko Paate ko ite ko. N baadiŋ, go ahead. Hello? N baadiŋ, go ahead. Hello? Go ahead, n ka i moyi de. Ok, nte le Mohamed le. Ok. Mohamed Jawara. Hello? But we hearing you, go ahead. Ok, n ko, i ka meŋ fo, i niŋ musoo la ko i ɲanta i la hakkiloo tu la le. I ye a understand? Musoolu doroŋ ne mu ɲiŋ ti. Moolu ka Fatou Camara blame ɲaameŋ na. Fatou Camara aniŋ ɲiŋ Fatou fenko, i mu friends le ti. I ye a understand? I la friends le mu kabiriŋ a be dindi, i be Gambia. Fatouma Bio. Freetown, nte ye a loŋ ne. Moo betemaa le mu, nte niŋ a be the same class le ti. Wo doo itelu mu girls school, nte be boys school. Ansaru Boys, ntelu be Ansaru Boys, itelu be Ansaru Girls. I ye a understand? So niŋ a keta a terimaa le mu wo ti. Ok, ite ka a fo Fatou Camara ɲanta evidence naati la. Fo ite fanaŋ evidence soto ka a fo a maŋ wo diyaamoo fo baŋ? Jumaa le ko a ye evidence taa la, a ye a soto? Jumaa le a fo? Ŋa a moyi i la safeeroo ka a fo a ɲanta evidence naati la. Hani de, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Tumandoo i maŋ na kuma, n ko Fatou Camara ko First Lady loŋ moolu, journalistolu joo puru wolu ye Fatima Bayo attack. N ko wo to niŋ wo ye journalistolu joo, Fatou Camara evidence o kamba naŋ. Ŋa wo le fo. Haa, nte ŋa wo le fo. Ite la safeeroo, n ka wo le juubee, you understand? Haa. So nte be meŋ ɲini la i bulu, niŋ i be Fatou Ba Barrow, i be a support, ka a support, wo beteyaata le, but I kana post de. A tambindi, ŋa naa i jaabi, a tambindi, i kana post. Go ahead. So n ka meŋ fo jee, Fatou Camara, niŋ a ye wo fo, maybe a maŋ, niŋ call taata a ɲaama, muŋ ne ye a tinna i maŋ Fatou Camara faŋo call ka a ɲininkaa, fo ɲiŋ mu tooɲaa le fo a maŋ ke, ite faŋo ye a loŋ Fatou Camara, a ye meŋ ke ɲiŋ struggle kono. N ko, ite le mu jamaa ti, hold on, hold on, ite le mu jamaa ti, fo ite ɲanta ka nte ke kuwo fo nte ye baŋ? Nte ɲanta ka muŋ ke niŋ Fatou, ite ɲanta ka wo fo nte ye? No, ite ka, yo, nte ye a fo, nte ka i juubee le. Hani, hani, hande, i kana a fo nte ɲanta ka muŋ ke, nte ɲanta ka muŋ ke niŋ Fatou Camara. Nte ŋa wo le ke, Fatou Camara ye n respond ne. I ye a moyi le? So, i kana a fo nte ɲanta ka muŋ ke, i ye a moyi le? Nte ɲanta ka muŋ ke wo loŋ, ŋa a fo Fatou Camara niŋ evidence be a bulu, a ye a kamba naŋ. Because moolu fanaŋ ko Fatou Camara te, Fatou Camara te, Fatou Camara te, bari nte ko, n maŋ evidence soto. I ye a moyi le? So, wo le ye a tinna n maŋ a fo. Okay, so that's what I said. Fatou Camara ye muŋ ne fo i ye saayiŋ? Okay, so saayiŋ, I'm not here to explain to you Fatou ye muŋ fo. Woto ŋa a loŋ n be i la call drop la. I ye taa Fatou la wall to, i ye a juubee Fatou ye muŋ fo jee, i ye a moyi. Okay? Okay, okay. Okay. Thank you. Thank you so much. Moo maŋ a fo jaŋ ko Fatou Camara is bad. Ŋa muŋ fo is very simple. N ko Fatou Camara ye wo le fo, i ko Fatou Camara le ye a fo. Anduŋ fanaŋ, hani Fatou Camara la wall to, I read it myself. Niŋ ali taata n na Facebook to down, ali be a je la, and I post it. Ŋa a safee, ŋa Fatou Camara tag. Fatou Camara respond. Fatou Camara ɲanta ka, fo n maŋ ɲaŋ na ka wo le ke. But that's, I have evidence. Moolu buka i la brain ne use. Nte maŋ a fo Fatima Bayo a suŋo le mu, cakoo le mu, moo faalaa le mu, i ye muŋ fo n ko i ko. Bari fo laata le baŋ, because I don't have any evidence. That's why it's very important, moolu, you have to listen when people are talking. Okay? Niŋ i ye a je moolu finti la n be a condemn la, it's because of the First Lady. Gambia First Lady, i be wo le attack ka a tuumaali kuwo la muŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Because niŋ a sotota, bring the evidence. You should be wise than this. N baadiŋ musoo, go ahead. Hello? Yeah, caller, go ahead. Yoo, n ko. Ali ka miŋ fo teŋ, niŋ Fatou Camara kuwo, niŋ Famata, naka First Lady la kuwo. Fatou Camara ye Zainabu Jammeh neŋ jaŋ ne. A ye Yaya Jammeh neŋ jaŋ. Wo le ye a tinna duniyaa politikoo, ali kana a nondi. N na mansa kiliŋ ye buuɲaa, ŋa n na First Lady le buuɲaa. Wo le mu tooɲaa ti. Famata Ba Barrow, n maŋ tara a support kaŋ, n maŋ ke Barrow Fans Club ti, n maŋ le ka a fo jaŋ Barrow Youth Movement. N mu APRC le ti. Hani. N ka kunuŋ na faa le. Kunuŋ jaŋ biriŋ ali be siiriŋ jaŋ, a be Yaya Jammeh neŋ na, a be a la musoo neŋ na, a ye cabayaa laa Zena ka a ye kuwo bee fo. Moo jamaa le ye i buloo kosaa a ye jaŋ. Kunu kaŋ sumu na, i maŋ a je bii, a wulita Famata Ba Barrow le fanaŋ neŋo la. Because a ko ate ye semboo le soto. Famata Ba Barrow keta ɲaa wo ɲaa, dikoo keta ɲaa wo ɲaa, moo ɲanta respect o soto la le. Kaatu hadamadiŋo, n na mansakee, n na First Lady lu, ŋa i respect. Kaatu a keta ɲaa wo ɲaa, politikoo le mu. I si a against noo le. Bari ka kuwo doolu laa kaŋ, Famata Ba Barrow maŋ time soto ka fake account o dadaa ka moo attack. I wuli i ye a bee laa Zena kaŋ jaŋ ne. Baba Jah, ali tooɲaa le. Wo mu to hani, hani de. Ni, n ko, niŋ i si n na kumoo moyi, n ba de, niŋ i si n na kumoo moyi, n ko, ŋa wuli i ye a bee le laa Yaya kaŋ jaŋ, ŋa kumoo bee le fo jaŋ struggle, wo mu tooɲaa le ti. Why not I said that? Because ŋa a loŋ ko, we don't have no evidence, but we just want to get rid of Yaya Jammeh. Why not we all do it? You are right. Famata Ba Barrow la kuwo ka m bala faa la, baloo bee taata. Gambiyanoolu, ali ali hakkiloo tu. Ali ali hakkiloo tu. N ko, a ye miŋ noo, a be fanaŋ be wo le ke kaŋ, Zena Jammeh ye kuwo bee le ke jaŋ. Nendiroo siifaa bee, ali ye a bee ke Zena la. So saayiŋ Famata Ba Barrow fanaŋ naata naŋ. A niŋ a jikoo keta ɲaa wo ɲaa, moo, ali respectoo dii. Fatou Camara mu jamaa le ti Gambia kono. Fatou Camara mu jamaa le ti. Fatou Camara be maaɲaa miŋ na, a ye a bula. A ye a stop. Fatou Camara maŋ ke feŋ ti Gambia, hadamadiŋ, Ala la jondiŋo doroŋ, niŋ a mu journalist ti, a la journalist yaa ke, a ye wuliyaa foolu bula. Wuliyaa ka a laa moolu kaŋ, ka moolu accuse pour ate la feemoo la, aniŋ pour ka a ka kodoo soto. Moolu miŋ ka buloo ko saa nooma, luŋ be sii la, ali be nimisa la le. Niŋ Yaya Jammeh maŋ a ke noo, Yaya miŋ bee ke a ye, Yaya ye a karandi, a ye kuwo bee ke a ye, a ye kuwo bee noo a ye. A ye a boyi Yaya Jammeh kaŋ. Yoo, a banta. N ba, n ko, n ba, hani, n ba, Saɲaŋ, n soba, n ba, n bota ka wo le fo, wa naŋ ko jaŋ, ntolu ŋa a moyi le ko, Yaya Jammeh le ɲiŋ noŋ, Yaya Jammeh le a ke teŋ, Yaya Jammeh, bari n maŋ evidence soto. So wo le ye a tinna hani bii, muŋ na je, so wo le ye a tinna, wo kuu kiliŋo fanaŋ, n ka muŋ fo is exactly what you are saying, because n maŋ evidence, so wo le ye a tinna, niŋ a tinna ate ka Fatoumata Barrow taa, n maŋ evidence kamma naŋ. It's all useless because it's very important pour i ye naa, i ye a fo moolu ye ko evidence fele, i ye a tandi Gambiyankoolu la, wo le fese, i be a fo la moolu ye ɲiŋ ne, ɲiŋ ne, a buka, ntolu ka muŋ ke noo struggle kono, wo kuu kiliŋo rek, i ka moolu murundi wo to, aniŋ fanaŋ doo taa la. Ali kana taa ye, because kuu la na tamboo maŋ koyi. Famata Ba Barrow 35 million le, Famata Ba Barrow kodoo le, n bataata diyaamoo la le. 35 million niŋ a maŋ findi, still. Ali fata moo la, ali bari ka Famata Ba Barrow, a ka fake account le dadaa, a ka moolu le neŋ, a ka moolu ka video le, a ka video call le ke. UDP, ali tenkuŋ, because ali la moolu doroŋ be ɲiŋ maaɲaalu fo kaŋ. Fatou Camara niŋ a be UDP, a mu Rohey Malick Lowe nooma. I ko Rohey Malick Lowe ye a samba Maka, wo ye a samba Dawuda, a ye kuwo kuu ke a ye. A ye wuliyaa fo kala silaŋ. A ye wuliyaa bula, wuliyaa maŋ moo nafaa feŋ na. I si mansa agency noo le tooɲaa fo, evidence olu fintindi. Ate le ye Yaya Jammeh, a ye kumoo bee laa Yaya Jammeh kaŋ. Gambiyanolu be tooroo wo tooroo kono, ate le ye Gambiyanolu bula a kono. A ye moolu dahandi. Niŋ a maŋ Barrow maakoyi noo, a niŋ a ye dookuwo ke pour Gambia ye taa ɲaato. A ye moolu dahandi. Ate le ye Gambia kono, Gambiyanolu be sindi jee. I ye moolu dahandi. Ok. Wuliyaa saatoo ka Famata Ba Barrow attack. A ye fake account la de, a accuse Yaya la. Bii evidence be finti kaŋ miŋ ye a loŋ ko Yaya maŋ kuwolu doolu kalamuta jee. Yep. Yaya maŋ kuwolu kalamuta. Yep. Aduŋ kuni ko Yaya le wolu bee kaŋ. Fatou Camara tuumoo ite le, Gambiyanolu ali be siito, ali be wuli la, niŋ tuumoo ite le. Ali kana tu jee, ali neŋ, ali a neŋ. A baraka, n baari Musa, a baraka, a baraka. Thank you very much. Okay. So n ko, a baraka, n baari Musa, n ko, moo minnu ka n call ba Ibu, a tondi, Serigne Capacole, moo kana call Serigne Capacole, bana live interrupt kaŋ, ɲiŋ na telephone maŋ a delete, n ɲanta ka messenger ɲiŋ delete le. Bari ɲiŋ na tele maŋ a delete. Okay? So moo kana n call Serigne Capacole, i ye a je le. Moo kana n call on Serigne Capacole, i ye a je le. N ko n b'a fo, i ye a je le. These idiots are calling me. Kana n call n na Facebook o ba, Serigne Capacole. This is what I'm, okay. Caller, go ahead. Okay, calls are too much. N maŋ a miira n si a continue noo because mistake ta le nuŋ, n maŋ feŋ, n maŋ messenger delete. Resume. Okay, very good. Yeah, saayiŋ ŋa a delete le saayiŋ. Saayiŋ moo te n na feŋo ɲiŋ interrupt la noo. Caller, go ahead. Yes, n baadiŋ, go ahead. N bɔra Fatou Camara Facebook live lamoyi kaŋ. A baraka baake. Saayiŋ n ŋa i la Facebook live lamoyi. Okay, moolu update domandiŋ, muŋ ne fo jee, muŋ ye a loŋ a important, bari kana bee explain, just few couple of feŋ ko fo, time mu important jee rek, moolu ɲanta ka muŋ loŋ. A ye meŋ fo, komi moolu minnu be Fatoumata Bah Barrow kooma, ɲepeti kunandiŋolu ɲiŋ, i be semboo dii kaŋ a la, pour ka moolu neŋ, ka a niŋ moolu kuyandi, a maŋ ɲaŋ ne lamoyi la wolu la, sembe te moolu la, things like that. A ɲanta naa la le, a niŋ moolu ye ke kiliŋo ti. Niŋ a naata i ye a invite programme to, a ye a batu for more than 2 weeks. Fatoumata Bah Barrow maŋ naa, so a ye First Lady invite, wo naata, wo maŋ ɲaŋ na ke la wo bala problème ti, ate ye wo kumandi le, wo maŋ call cika, so wo le, wo le kamfaa be wo kono, wo le ye a tinna ate maŋ a loŋ, ate later, moolu naata wo fo ate ye, stuff like that. But nte So, muŋ na ko evidence o kamba naŋ ne baŋ, fo ɲiŋ, a maŋ evidence kamba naŋ. A maŋ evidence kamba naŋ, but what I want to say, like, she said that she have evidence. So, a ko evidence olu be a bulu le, so, niŋ a lafita pour moolu ye believe a la, a ye naa evidence olu ɲiŋ. Nte fanaŋ be meŋ fo la ite, for example, I'm sorry if I say something you may not like it. Yeah, go ahead. Like, Fatoumatta Barrow aniŋ First Lady of Sierra Leone, m maŋ a la name loŋ, ɲiŋ moo saboolu, they are friends before. I ka n fahaamu le. So, m maŋ First Lady la kumoo moyi, bari ŋa Fatou Camara la kumoo moyi le. So, kidoo santo kumoo, a ye wo le fo, meŋ dunta i teema, wo maŋ fo, evidence maŋ finti. So, niŋ meŋ be diyaamu la a kuwo la nte fee, niŋ i be Facebook live, niŋ a te ke la problème ti, i ye Fatou Camara invite, a ye naa a ye a explain briefly, meŋ dunta i teema. Because i te naa noo Facebook, kaari ko teŋ, kaari ɲanta hakkiloo dii la, moolu maŋ a loŋ kuwo bota naŋ daameŋ. Haa, bari nte ɲanta ka muŋ ke, ŋa wo le ke, wala ŋa post ŋa a safee, then ŋa a question, a naata a ye reply ko haa, evidence be a bulu le. Niŋ i taata n na ɲiŋ Facebook o duuma, i be a je la le, ate faŋo ye reply, ŋa a safee duuma, n ko a ye ko, nte niŋ n na taaliboolu ko, i ye m maakoyi evidence la, nte ŋa a ɲininkaa wo le la, anduŋ fanaŋ nte fanaŋ be evidence nooma, anduŋ fanaŋ ŋa a safee le ko fanaŋ, niŋ evidence ɲiŋ niŋ a be i bulu, n te a ke naŋ m be a janjandi la, and that's what I should say. Haa. Excuse me, excuse me. Haa. I ye meŋ fo a ye, a ɲanta wo le ke la, niŋ a ko evidence be a bulu, saayiŋ everybody is waiting for that evidence to see whether Fatou Camara, what she is saying is accurate or not. So a ɲanta evidence naa la, because niŋ i naata media to ko evidence be i bulu, and you are a media worker, you know how media works. You have to come with evidence that can make people to believe what you were saying. I maŋ ɲaŋ na naa la Facebook, i ka ɲiŋ kumoolu fo, meŋ niŋ meŋ dunta i niŋ First Lady teema. People like First Lady, even you don't like her. Even you don't like her, i maŋ ɲaŋ na naa la Facebook, ka moo la image o tarnish. Anduŋ before ite mu friend olu ti, before ite start the, where is 35 million, where is 35 million? And later you become friend with that person, 35 million o la case, i ye a landi. That's hypocrisyness. Wo naafikiyaa be wo to le. So i naata a fo evidence o be i bulu, evidence o ɲanta finti la. So ite naata Facebook live, Fatou Camara naata live, ite naata live, niŋ i si a join noo, a explain, anduŋ evidence olu ɲiŋ niŋ a si bondi noo, a ye bondi. Thank you. People see that A baraka, a baraka caller. Thank you for updating me because n lafita le faŋ ka tara live juubee, bari danko ye ɲanta ye a fo jaŋ, a baraka, a maŋ jari ŋa taa je, bari a baraka baake, danko a maŋ evidence fintindi. Bari thank you very much, jaama. Janniŋ m bi naa radio la, you know, doo be jaŋ, doo be jaŋ, you know, we work as one Gambia. There you go. Wo duŋ na solution o de. A baraka baake. Thank you very much, m baadiŋ. Thank you for your time. A baraka, a baraka. I ye a loŋ, niŋ m maŋ ɲoo sika, ali ŋa fata ɲoo la. Gambia, ali ye President Barrow le dii moolu la. President Barrow keta moolu ye suntu kuŋo ti. Bari, n ka a juubee, bii moolu ka kumakaŋo muŋ fo Barrow ye bii, niŋ i ye a je moo be a fo la le, n te a fo la a ye. I ye a je n ka mansa muŋ duwaa Ala ye, Ala ye wo le dii moolu la. I ye a je le, Ala ye mansa kendoo dii moolu la. Mansa muŋ ye a loŋ i be a baa nene, i be a faa nene, i be a la musoo nene, i be kuu baŋ, a ye a ɲaa kaasi. Mansa keta moolu ye suntu kuŋo ti, mbalit bu ñu am bii Gambia tey. Nit yi, bu ñu toogee xorom bu rombee sax Barrow la. Niŋ moo le domo tabi koo tambita, Barrow la. Bari n ka wo le duwaa Ala naata wo dii moolu. So, m baadiŋ, go ahead. A maŋ jari continue la, go ahead. M baadiŋ, komi nte la deemoo be taa daamiŋ. Nte ŋa Fatou Camara le blame. Kaatu ŋa ate faŋo la live juubee, a maŋ mee baake, kaatu ate ka taa through protocol le la. Yeah. Saayiŋ a ko munta saatee. Ite taa la saatee la, i ye saatee fondinkee bee kumandi, i ye a fo i ye ko m be naa ɲiŋ ne, m be naa ɲiŋ ne la. Wo koolaa after i naa a fo alkaaloo la. Alkaaloo be a tara baake la ko julu te a la le ko fo nte. Yoo, Fatou Camara, a naa maŋ taa Fatou Camara faŋ, Sierra Leone First Lady yaa. A ɲanta fo la Gambia First Lady yaa. Niŋ a ye a fo a ye, n ka naa niŋ ɲiŋ ne, ɲiŋ ne la. Wo duŋ a si taa fo Sierra Leone koolu la First Lady yaa, a si a fo, Hani, hani, haa. Ite Sierra Leone ko First Lady kumandi i ye a fo a ye. Haa, wo mu tooɲaa le ti, bari caller fele a ko, Fatou Camara ka a fo First Lady, bari hani a fo First Lady, First Lady faŋo a maŋ naa. It's fine. Wo te naa a fo la doo fanaŋ ye. Wo it's fine. Bari saayiŋ, caller ɲiŋ ko, moolu le be Fatoumata Barrow bala munnu ye a ɲepe ɲependiŋo, wolu le ka a niŋ moolu koo dindi ɲoo la. Hey, nte ŋa kuma jamaa le moyi Barrow la de. Nte ŋa a moyi moolu le be Barrow bala, wolu le ka a fo Barrow ye kaari batta ne, n ŋa kuma jamaa le moyi. Bari naa, Fatou Camara ye evidence o kamba naŋ baŋ. A bula ka a fo ŋa ɲiŋ ne moyi, ŋa ɲiŋ ne moyi. Ɲiŋ problème o la a niŋ fenke a la Mama Lingere problème o la. Ŋa ɲiŋ ne moyi, ŋa ɲiŋ ne moyi. Bari a loŋ ko evidence o kamba, jumaa le ye a fo, i maarii kamba naŋ. Ɲefe ɲefeolu ye a moyi munnu la, i maarii kamba naŋ. You know? Saayiŋ-saayiŋ, m bota ali la juubee la, m be a fo kaŋ ko haa, moolu bota, moolu moyita fo la, i Fatou Camara finta i diyaamu, kaatu i be i la force di attack kaŋ, i be Fatou, Fatou Bio, Mata Bio la attack kaŋ, finta i diyaamu, a ko ate fanaŋ finta pour a ye diyaamu. Bari i ye a loŋ. Perfect. A namananta fo Sierra Leone foloo a ye a fo i ye. Gambia la force le ti, wo mu Fatou Bah Barrow ti, moolu bee ye wo loŋ. A namananta fo Sierra Leone foloo, a ɲanta fo la Fatou Bah Barrow, Fatou Bah Barrow, n naata i tiliyaa. Janniŋ m be taa Sierra Leone ŋa a fo i la moo ye. N lafita ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke la. Saayiŋ, ite ye a je ɲaadii le? After Fatou Bah Barrow be a fo saayiŋ poolee nte la. Taa i taa a fo Sierra Leone koolu force di, walla a fo Fatou Bah Barrow, bari force di, force di. Nte ŋa a buuɲaa dii ite la, saayiŋ ite le ɲanta ka Sierra Leone koolu la force di consult. I ye a kumoo fo a ye. I ye a invite. Bari ate taata Sierra Leone, a ye a fo wo ye. After wo idea bee dii a la, after a ye naa Fatou Bah Barrow, a ye a fo a ye ko, Sierra Leone koolu la president taata wo ye, force di, wo le ko n ye ko ɲiŋ, ɲiŋ. Fatou Bah Barrow fanaŋ be a faŋ je la le. A namananta foloo le jana, foloo te ya, foloo i ko namana wula kono ɲinoo balundi, suu kono ɲinoo balundi foloo. Wo le mu tooɲaa. Wo le mu tooɲaa ti, bari Fatou Camara faŋ ka loo le a ka a fo Gambinoolu m buka ɲoo celebrate, m be ɲoo celebrate. Exactly. Exactly. Aniŋ a la luŋo juubee, everybody was jealous. Nte, I was at work, nte ŋa a bee le juubee. Ŋa a bee le juubee, live fula a ye wo le ke, live doo a ke le wo kuntuta, wo bota jee, i naata doo faŋ, nte ŋa a bee le juubee fo ŋa a baŋ. I ye a je, so wo le ye a tinna, niŋ m maŋ ɲoo maakoyi, pour ŋa futa jee, nte be a encourage kaŋ wo la le. So, ŋa a miira wo le fesiyaa pour n ka taa n ka kumoo fo, sako n ka a fo ko moolu le Fatoumata Bah Barrow ɲepetoo, come on man, hey. Nte ŋa kumoo le moyi, muŋ ye a loŋ ko moolu le ye a fo n ye jaŋ. Bari i ye a loŋ, m maŋ a moyi wolu la, I don't have any evidence. Walla ŋa ɲaa kaasi, Fatou Camara ye a loŋ ne ko, she's a media person. Ate ɲanta ka bo nte le la. A ye nte siŋo nooma. Moolu ye kumoo bee le fo n na, but I don't give a fuck. Very good. Ate ye miŋ ke jaŋ, nte faŋ ŋa a bee juubee le. Moolu bee ye a appreciate. Fo moo doo faŋ ko, ɲiŋ ka a tinna le faŋ Gambinoolu ye double up. Kaatu niŋ i ye moo award bii, saama, niŋ a be dookuwo la, niŋ a maŋ tara dookuwo double up kaŋ, wo be a tinna la a maarii double up pour a fanaŋ si award o soto. Ɲiŋ is very good initiative. A ye ɲiŋ meŋ ke jaŋ is very good program. Nte faŋ ŋa appreciate baake le, bari komi doroŋ Gambia ɲanta ka ɲoo appreciate, komi ate faŋ ka a fo Gambia m buka ɲoo appreciate. Ok. M buka ɲoo promote, m buka ɲoo feŋ. Ok. Ɲanta ka wo le ke. Ok, abaraka, abaraka. Ok. Fenke, ɲiŋ maanoo ko, fo Seku Gandaba. Ŋa a moyi le i ye comment doo ke, i ko haa, moolu jealous ta le, moolu ka Fatou Camara jealous le. Wo comment ŋa a bula a tambita. I fele saayiŋ fanaŋ, i comment i ko Fatou Camara ko he was waiting for 3 weeks pour ka kumoo, pour ka First Lady lamoyi. First Lady maŋ a respond. It's fine. Ntolu maŋ a fo ko a kana ɲiŋ invite de. I ye a loŋ ali buka i le moyi. N ka ɲiŋ wuliyaa siifaa le fo, ali buka i le moyi, ali ka wuli pour jamaa le ko a maŋ ɲaŋ na ma pour ka ɲiŋ invite, jamaa le fo. Nte maŋ wo fo jaŋ. Ali i lamoyi n na kumoo, wo naŋ ka ko niŋ ali ka i lamoyi Serigne Capacole, londoo fankasoo, ali i lamoyi niŋ hakkiloo la, a kana lamoyi niŋ sandumoo la. N ko, Fatou Camara ko evidence le be a bulu ko, wo ye journalist o, nte ŋa jee le condemn. M maŋ a fo a ye ɲiŋ invite ɲaami de. Woto janniŋ i bi taa i be nonsense o taa la, because ŋa a je le ka a fo ko people are jealous of Fatou Camara. Who is jealous of Fatou Camara? Niŋ nonsense o, niŋ i ye a fulee, I'm gonna block you right now. Nobody fucking jealous of Fatou Camara. Nte maŋ a fo ko a ye First Lady call 3 weeks ka First Lady bari, nte maŋ wo bee fo. Nte ŋa muŋ fo wo loŋ. A ko evidence le be a bulu ko wo ye journalist o le joo pour Fatima Bayo attack. Taa i taa la wolu bala juubee baŋ. Niŋ i maŋ laa n na, taa n na woloo bala juubee, a bi jee. Woto janniŋ a be nonsense o safee la, ali a loŋ ali ka muŋ safee. Okay? Nonsense. Ka a fo moo le ko she wait. Do I care? Niŋ nte ŋa a fo ite ko henna, niŋ nte Fatou Camara, niŋ ŋa a fo First Lady ye, wo te a tinna la m maŋ a fo Fatoumata Bayo ye. Because I need thousands of moo baalu pour i ye naa naŋ. Yeah, yeah, man. Wo nte kasi ti de. Niŋ a fo First Lady ye, First Lady maŋ naa, a maŋ a la call return. Wo maŋ ɲaŋ na ka a taa fo la doo ye, i ye a je le. Programme niŋ i ye a invite, ka a fo moo bee le. Because i lafita kodoo la. I lafita moo bee naa, i patronize. So nte maŋ a miira ko wo loŋ solution de, wo le na jee maŋ a fo, m maŋ jee fo, because jee maŋ m bother. Muŋ ye m bother wo loŋ, a ko evidence be a bulu le ko First Lady, i la kumoo moyi de. Ko First Lady ka moolu, journalist olu le joo. Evidence, nte ka wo le fo, nte ka wo le condemn jaŋ. Nte ko a kana lamoyi moolu la kumoolu. I ye a je le fanaŋ a la live kono, i ko a ko moo bajabajoolu, wolu le be First Lady bala, wolu le ka a fo a ye ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ. I ye a je le. So saayiŋ wo moo bajabajo, wolu loŋ jamaa ti. Wo le na ali ka i lamoyi nte la. Niŋ m be dama ali ka i lamoyi. So nte maŋ wo, i ye a je ite ka taa daamiŋ, aniŋ nte ka taa daamiŋ, a maŋ kiliŋ, aniŋ m maŋ lafi ka i block. Okay. 70% of table were bought by government. The government should order them not to bought any table for this. Yeah, okay. You see, next time, exactly. Fenke, Mohamed Kamara, I ye a je le, last time faŋo ko m be a je kaŋ, niŋ biriŋ m be a juubee kaŋ, ŋa moo doo le je a be comment kaŋ ka a fo ko haa, Fatou Camara la ɲiŋ faŋo, mansakundaa niŋ fenkolu, wolu la ɲiŋ teebuloo bee saŋ. Niŋ a taata Barrow la mansakundaa ye, kaatuŋ budgetoo ɲiŋ fenkoo, a si a fo ko ali kana a ke. Wo le naŋ ka a fo a ye ko, a bula i niŋ mansa ka kele. You know, Fatou Camara saayiŋ ɲanta ka sii la enjoying. A ye sii a la Rolls Royce o kono, a be a la bunjaŋo santo, a be a la coffee miŋ na, foɲo diimaa be a maa la. Kana soŋ moo duu ye moyi duŋ i niŋ fenkoo teema. Sakontuma n ko i ko, n ko i ko. Fatou Camara, nte buka wo taa. Nte buka n ko i ko taa. N ko i ko i bee ɲaakasita wo le la, kana a moyi n ko. Nte wo kuma ko n ko. Moolu taata YouTube yele, ali YouTube juubee baŋ. N too ye wo le taa ye a ke, n nene taa le ye wo le ke jee. I ye a tu la Serigne Chaparral ye uploading. Fo nte le wo ti baŋ? Moolu ye Facebook o taa le, ka i juwo taa ka a kiiwondi musoo ye. I ko nte Serigne Chaparral loŋ. Moo miŋ ye a loŋ ko m maŋ a loŋ. Moolu loota jee ko nte de pantere, ntolu mu homosexual o ti. I ye a safee jaŋ, i ye a ke internet o to, UDP. Fo ali maŋ wo fanaŋ je baŋ? Moo fula juu kenseŋo. I ye nataaloo taa jaŋ, i ye a dadaa, i ko nte de Fatou Camara. N ko moolu ye a bee je le. So wo le naŋ nte i ko nte buka wo moyi. Wo naŋ ka a fo moolu ye bii, niŋ i ye a moyi moolu be n neŋ na, kana a fo n ye, because niŋ i ye a fo n ye a be n jusoo le kandindi la. So niŋ m be diyaamu le, ali ka i la moyi n na. Nte maŋ a fo ko a ye First Lady call le, wo maŋ a danku de, wo mu itolu la fenkoo. Nte ka muŋ fo wo loŋ, a ko First Lady ye journalistoo le joo. Bankoo la president la musoo, ite. Very powerful. Very powerful. Ite ka wo journalistoo le joo. Bi taa journalist maa le joo la. Ŋa tooɲaa fo ɲe way. I ye a je le bii character assassin wo le be jee. Just because of i ye a loŋ ko Barrow kana loo election la, i lafita pour ka a la musoo damage. I be siloo bee le ɲini kaŋ pour ka a tiɲaa. Siloo ɲiŋ i be a bee le ɲini la. I be kumoo bisi fo a bee le fo la. UDP juubee, a banta UDP bulu le, a banta i bulu le. Fo Jam Seka bota jee ne ka a fo haa, Mandinkoolu, ali looyaa daa be faasaa. Ɲiŋ bee ye a tandi le ko UDP a banta i bulu le. Jooraŋ te i bulu. Bari bii loŋ, UDP nkoolu kunuŋ munnu ye a loŋ ko nte naata juu kenseŋo nataaloo taa ka a ke internet to, ka a fo ko haa, Kepa John fenke. Bii loŋ i be siiriŋ jee de Fatou Camara le jele kaŋ. Bii loŋ i be ate le jele kaŋ. So wo le it's very important pour m baariŋ musoolu, calm down. Kana soŋ i niŋ mansa ka karasi ɲoo la. A maŋ bete. Mansa is very powerful. Hey! Mansa tuloo diyaata. Mansa ɲaa diyaata. Mansa tuloo diyaata. Mansa ɲaa diyaata. I ye a je kuu jamaa bi jee moolu maŋ a loŋ bake de, bari mansa ye a bee loŋ, Barrow ye a bee le loŋ. Barrow la musoo fanaŋ ka a loŋ wo le ɲaama. Ala le ka mansa soŋ ko Donald Trump, Brazilian diplomatic fula aniŋ wo le hang out ta. Ɲiŋ moo fuloo bee koroo la soto. Donald Trump maŋ a soto. Donald Trump niŋ senator doo le be plane o kono. Senator ɲiŋ. Senator ɲiŋ ye koroo la soto. Donald Trump maŋ a soto. Donald Trump la White House, moo fula bi jee munnu ye a loŋ i be dookuwo la jee. They all positive of coronavirus. Donald Trump maŋ a soto. Ali ɲanta ka a loŋ ne ko tooɲaa, tooɲaa mansa. La ilaha illallah. Allahu akbar. Wo naŋ ko Donald Trump evil le ti, wala Donald Trump ti. Tusi te ɲiŋ soto la. Tusi maŋ taa soto la. Mansa ala le faŋ ka kanta. So, that is very important pour First Lady, ala le ye a dii moo la ŋa a faasaa, niŋ m maŋ a faasaa, ali ŋa a bula. Oh, sorry. M baadiŋ, go ahead. Hello? Yes. I la programme o ɲiŋ kummaayaata baake le. A baraka baake. I ye Fatou Camara je le, niŋ Gambiyanolu maŋ hakiloo tu Fatou Camara to, Fatou Camara be Gambia dundi la ɲoo to le. Ɲiŋ maŋ ke Fatou Camara foloo ti, kabiriŋ Yaya Jammeh jamaanoo, Fatou Camara be naafikiyaa doroŋ ne la ɲiŋ ɲaatonkoolu dammaa teema jaŋ. Fatou Camara, wallahi, m be Gambiyanolu bee yaamari la miŋ na, ali ŋa hakiloo tu a to, ŋa hakiloo tu Fatou Camara to. Fatou Camara saayiŋ, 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 niŋ a niŋ moo wo moo keta friend, niŋ ali meeta taa la fo ɲaato doroŋ, a be naafikiyaa le tiliŋ na i la. Hadamadiŋo i la ɲaatonkoo a buuɲaa ye a horoma. Ɲanta ŋa n na ɲaatonkoolu buuɲaa ŋa i horoma. Fatou Camara mu journalist le ti. Fatou Camara ɲanta ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la moo neutral le ti, because miŋ mu a kaŋo funtita le duniyaa bee ye a kaŋo moyi because a la journalism. Wallahi, wallahi. So niŋ a ye a la journalism, niŋ a ye a faŋo buuɲaa, woto Fatou Camara ɲanta ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ moo bee le ɲanta ke la noo, a maŋ ɲaŋ na a faŋ funtindi la, ka ɲiŋ against ka ɲiŋ doŋ support. Hadamadiŋo ye miŋ dookuu, Ala be i joo la wo le la de. Bii, niŋ ate ye a miira ko moolu ka i lamoyi a la voice doroŋ ne la. Wallahi billahi, niŋ a ye naafikiyaa dundi a kono, luŋ si sii, a be sii la le a ye kumboo. A baraka baake. Wallahi billahi tallahi. A baraka baake caller. Thank you very much. Ŋa a miira, kambaanoo doo fele a ye n hakiloo bulandi ka a fo, a ko, Senator Ted Cruz loŋ. It was Senator Ted Cruz. Exactly. M baariŋ musoo faŋo le wo ti. M baariŋ musoo, a baraka baake. I ye a je le. So, wo le na ŋa kambaanoo doo je, wo fanaŋ ko, what about Boris? A to niŋ, Hassan Njie, Boris, dara du ko jot. I ye a loŋ Boris, a maŋ Tuumo Joof ennemi soto. Bari Donald Trump ye ennemi muŋ soto, ɲiŋ duniyaa kono, hani a inch. Hani a inch. Boris maŋ a soto. Bari Boris juubee. Aniŋ Prince Charles. Prince Charles. Wolu bee ye koroloo soto. Bari ntolu ɲiŋ buwaa kesoo, muŋ be White House. Ntolu ɲiŋ buwaa kesoo. Aniŋ n ko a la dookuu dulaa faŋ moolu le bi jee moo fula. Hani bii tusi maŋ a soto. Ŋa a loŋ ko moolu ye ko kii, dara du ko jot. Trump domo la. Donald Trump ka tii le suutoo. Suutoo a ka tii. Ala de. Donald Trump. Suutoo Donald Trump ka tii le. Kaatuŋ Donald Trump buka tii nuŋ. Hey. Ya, muna ja kuu kiliŋ bi jee n nenta ɲiŋ na, n baamaa ka ɲiŋ ne fo n ye. N baamaa ko so hunuko ne wara neɗɗo, aan, taw jooni a maayi. So hunuko ne wara neɗɗo, taw aan a maayi. A ko n ye ko niŋ, n baamaa ko niŋ daa ka moo faa noo. A ko n ye tannu nte faata. Waatoo doo, no, n dindiŋ maŋ kuŋo jaata. N baamaa le ka a fo n ye, niŋ mu baa ti. Niŋ mu baa ti, n bi taa n be waafi la, n ŋa i la kodoo taa, ŋa a sada. Hay, kaalisi maa miŋ ɲaamata, n baamaa le ka a bee fo n ye n dindiŋ maa. N dindiŋ maŋ kuŋo jaata nuŋ baake. I ye a je le. So, wo le naa Donald Trump, niŋ daa be Donald Trump faa la, tanduŋ a taata. Tanduŋ a taata, so wo le naa mansa, Ala le faŋ ka mansa protect. So, nte maŋ tara jaŋ puru ka a fo haa, Fatou Kamara maŋ ɲaŋ na ka fenke invite, a maŋ ɲaŋ ka Demba invite. Nte maŋ wo fo. Bari evidence is very important. I ye a je le niŋ i naata, sakontuma moo baa muŋ buka Fatoumata Bah Barrow. Ite, Ala, muna ŋa tooɲaa fo i ɲe waay. I kana i ka a fo wo ye ɲiŋ ne ke. A ye moolu joo ɲiŋ ne la. A journalistolu le joo. Ala ŋa tooɲaa fo i ɲe muna niŋ Ala ye i diyaa waay. Ala ŋa tooɲaa fo niŋ Ala ye i diyaa. Bring evidence. But be careful de. Your hands on your mouth. Corolla. Diba. Diba Caku Yaama Sawya. I ye tooɲaa le fo de. How about the baby Barrow doing? Yaama Balde. Baby Barrow is doing wonderful, alhamdulillah. Abijaba, Ngadu Sugun, how can she respect others country first lady and disrespect our first lady? Jabi, exactly, this is what I'm saying. This is what I'm saying, you know? Come on, man, because nte ŋa a loŋ ne ko, niŋ a ye a moyi nuŋ ko, i ko, Sierra Leone na first lady loŋ ɲiŋ fo. A maŋ evidence soto a te a ke la. So why a be a ke la Fatoumata Bah Barrow la? Wo le nte Cappa Jolly, niŋ moo la kuu fo, n ka a fo le i ko. Wo le it's very important puru moolu ye hakkiloo tu i ko la. I ko. Haa. So wo le Fatou Camara duŋ ɲanta ka hakkiloo tu wo le to, bari puru ka naa, ka a fo ko I have the evidence. A be n kontaani na baake, niŋ a niŋ evidence naata, bankoo bee ye a je. Kaatu nte ŋa a loŋ ne ko, wallahi ŋa n kali Ala la. Evidence te Fatou Camara bulu. Niŋ evidence be a bulu bii, a be jari la Fatoumata Bah Barrow, a be a tiɲaa la, a be a ke la moo bee ɲaa je puru ka wo taa ka a bilutulindi. But there's no evidence. And we are not going to sit here puru ka moolu je, i ye a fo ko President Barrow be a nondi la, or a la musoo. We are not going to do that. Ala ye ntolu le dii ntolu la, bii luŋo ntolu le mu ɲaa ti, bii luŋo na everything, Ala ye a bee taa sembendi ntolu le la. A diyaata i ye ko, a diyaata i ye wo, a kuyaata i ko, Barrow la, Barrow rek. Kubugu lolu kay. Taa i ye faŋ fayi nka ye feŋko kono. Taa i ye faŋ fayi fankaasoo kono. Haa. Ok. Ok. I ye a je le. Moo le message o taa a ye a kii n ɲe naŋ about Sierra Leone na first lady ye account o muŋ yele, Fatou Camara ye a maakoyi muŋ na. Ok. Hani, ali m batu, ali kana n call foloo, m batu, m batu. M baadiŋ, m be feŋ ne read ka yakuntu. Ok, m baadiŋ, go ahead, ŋa naa labaŋ. M baadiŋ, go ahead, caller, go ahead. Yeah, hello? Yeah, go ahead. Yeah, because i ye a loŋ nte fanaŋ lafita ka contribute miŋ na. Because Fatoumata Bah Barrow, you know, i be miŋ bee diyaamu kaŋ aniŋ Fatou Network, you know. Nte lafita ka contribute wo le la, you know. Go ahead. Because Fatoumata Bah Barrow mu first lady le ti. So Fatou Network, you know, ate mu journalist le ti. So when Fatou Bah Barrow a ka moolu call video la, well, it's not normal. Exactly. Well, it's fine. Political la, Fatou Bah Barrow, you know, fo a be political la baŋ, fo a be muŋ ne la? N ko, puru ka moo call video call, wo is nothing. Wo ye a tandi le ko nte haaɲita i la le. Nte, exactly. Normal advice, that is nothing. Exactly. Wo is nothing. But Fatoumata Bah is first lady. President ye musoo le maa ti. I ka a moyi le. President ye musoo maŋ ɲaŋ na ka moo calaa-calaalu call video call. Perfect. Well, but a maŋ ɲaŋ na ka comme like, you know, just like, you know, niŋ i ye ɲiŋ kumoo fo moo-wo-moo ye, i be a fo la Fatoumata Bah Barrow be political la. Niŋ i ko Fatoumata Bah Barrow, moo-wo-moo ye feŋ-wo-feŋ fo moo ye karoo la, ɲiŋ kuwo la teŋ, i be a fo la Fatoumata Bah be political la. Ok, n baadiŋ Post J, Post J domandiŋ ŋa i jaabi jee. Nte maŋ a miira tana mu puru Fatoumata Bah Barrow ye moo call, puru a ye moo call video call, nte maŋ tana je. Aniŋ fanaŋ niŋ a ye political fanaŋ ke, fo a maŋ right soto puru ka political ke baŋ? I ye a loŋ a la ɲanto le wo ti. But, you know, but a ye class fanaŋ hayita wo ti le. Hani n baadiŋ wo nte, n baadiŋ baŋ. Donald Trump ka moolu call jaŋ ne video call la. Fo i moo le mu baŋ? Puru a niŋ i ye diyaamu. Exactly. Even Deutschland jaŋ. Even Deutschland jaŋ. Just like, you know, ite a moyi la i ko Angel Malaka, wo i ye a loŋ ne Angel Malaka. Wo mu Deutschland, hani, hold on, hold on, hold on. N baadiŋ, n lafita kuu kiliŋ ne fo, bari niŋ a ye a ke fanaŋ, a loŋ ko a maŋ luwaa tiɲaa de. Niŋ Angelica Malaka le mu, fo Paate le mu baŋ, niŋ moo-wo-moo ye a ke, a maarii maŋ luwaa tiɲaa. A maarii. Haa. But a ye class fanaŋ hayita wo ti le, ka calaa-calaa moolu call video call la, moolu ye a fo president ye musoo le call te video call. N ko, wo nte kasi ti puru nte niŋ president musoo call video call, n be kontaani na le ko. Wo nte kasi ti. Because i ye a loŋ ne muŋ ne fanaŋ ye a tinna Fatou Network keɲta. Fatou Network a keɲta le total. Kaatuŋ ko? Because ate be Gambia le. A ye a loŋ ne miŋ bee be Gambia. I ye a loŋ ne ite be diyaamu la rek. No, but Fatou Network ate ye a loŋ ne miŋ be Gambia. Wo le muŋ ti, muŋ ne be Gambia, n maŋ muŋ loŋ, i ye a miira, ite ye a miira. A fo n ye baŋ. Next 2021. Ate ye a loŋ ne miŋ be ke la. Anduŋ wo moo te a bayi la fo Ala dammaŋ ne be a bayi la. Wo le mu tooɲaa ti. I ye a loŋ ne ite le be diyaamoo bee, ite le be diyaamoo bee diyaamu kaŋ jee. But Fatou Network ate faŋo, first time a keɲta le. A keɲta le, but a ye systemoo miŋ jiibee, kabiriŋ a ye systemoo, wo systemoo maŋ a ɲaa, a kuŋo a ɲaa faa. So wo le ye Fatoumata Bah, wo le ye Fatou Network change. Okay, yeah, hani, that is up to her. N ko, no, hold on, hold on, hold on. That's up to her. Fatou Kamara right soto le puru ka moo-wo-moo support or ka change. That's up to her. Bari ntolu ka muŋ fo jaŋ wo loŋ evidence ti. Ntolu ka wo le fo jaŋ, bari puru ka a fo ko fanaŋ a maŋ, president la musoo maŋ ɲaŋ na ka moo video call. Who are you to tell president la musoo? A ye muŋ luwaa le tiɲaa? And a right soto puru ka campaign ke. A right soto puru ka political ke. So that's what you guys should understand. Yeah, i lamoyi nte fanaŋ na nak. Bon, nte fanaŋ, you know, ɲiŋ social media, nte ka Fatoumata Bah Barrow ye picoo miŋ bee je, a niŋ kelu le ka tunna keriŋ ɲoo la. So am I right? So, hold on, hold on, hold on. So a maŋ ɲaŋ na puru ka loo, so that's mean niŋ i loota i niŋ kee ye taa, ali ye, first class. N ko, bari Donald Trump niŋ musoolu loota jaŋ ne, i ye i nataaliŋ nataaliŋ ko. President Barrow niŋ musoolu loota jaŋ ne, i ye i nataaliŋ nataaliŋ. I ye a moyi le. A to niŋ, n ko, Prince Style. So First Lady wo le maŋ ɲaŋ na koo ke, puru a ye loo a ma, a niŋ keelu ye nataal. Kadi musoo, n baadiŋ, look, look, n baadiŋ, ŋa i la call drop because ite you are ignorant. Hani, no, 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 n be i la call drop la because ite you are ignorant. Musoo loŋ, hey, hey, no, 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 ite you are ignorant. Wo le ne i ka a fo ko haa musoo loŋ, a niŋ keelu maŋ ɲaŋ, hey, nte la musoo, niŋ a loota a niŋ kee doo ye nataal, it's nothing. Sakontuma mansa la musoo. Mansa la musoo, i ɲanta ka i faŋo jii le. Fatoumata Bah ye a faŋo jii le, a niŋ moo bee ye nataal. Ite mu too le wo le ti wayi. Mbadi ite faŋ ɲa. No, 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 no. Taa i laaja, maŋ nte lamoyi le ite. This man is just a hater. What is wrong puru Fatoumata Bah Barrow la a niŋ kee ye nataal? Tell me, what is wrong? I don't fucking know what the fuck is wrong with people. What is wrong with it? Mansa musoo loŋ. Everybody want to take a picture with mansa musoo. Hani nte faŋo bii, ŋa Fatoumata Bah je, n niŋ a be nataal la le. Because n lafita puru ŋa, hey, Cappa Jolly Kuru niŋ Fatoumata Bah le hang out, nataaloo fele. Everybody want it. So mu kasi le, i ye haters olu je le. I ye a je le bii Fatou Camara. Ɲiŋ moolu le be Fatou Camara batandi kaŋ. Ɲiŋ wolu le Fatou Camara batandi kaŋ. So wo le Fatou Camara ɲanta puru ka a hakkiloo taa puru ka a tu. Hello, bro. Yeah, caller, go ahead. Ɲiŋ miŋ diyaamuta fo a ye n dooko wuloo maa, hani Anjuloo Marka niŋ kele ka doo kiŋ na diyaamu jala, ma tara diyaamu jala. Wallahi. Niŋ i be politiki wuliyaa fo la, moolu ta hani. A banta. Hani stand-by ma yaa kala niŋ musoo le naata ali janto. Ayo, a banta. A banta. Because politiki musoo niŋ kele bee le ka a ke. Ntolu la bunda start feŋko ɲiŋ meeting, niŋ a be ke kaŋ, musoo niŋ kele bee le ka je, moo bee le ka doo i nataal. So i kana moolu faa wuliyaa saate, moolu baa la. A baraka, a baraka. Moolu taali den politiko, because la kunu suutoo ŋa a je doo fanaŋ UDP forum la kodoo ke doo a ka diyaamu ke doo. A ka wo kodoo ɲininkaa, miŋ kummaa ntolu maŋ politiko ɲininkaa, kuuroo maŋ bankoo kaŋ wo findi. Thank you. A baraka baake. I ye a je le, m buka ɲiŋ ne understand. What is wrong pour Fatoumata Bah niŋ kee ye nataal? Ɲiŋ ye a yitandi le ko, ŋa First Lady mu suntu kuŋo le ti. You know, a niŋ moo bee le be nataal la, a niŋ moo bee la kuwo be ke la. So anybody who don't like it, please go kill yourself. Caller, go ahead. Me, when I even share with Jibril Ceesay, you say, Baba Jah, agree and disagree make this so interesting. Fair and balanced. No, ŋa tooɲaa le fo m baadi, because muŋ ne la, ŋa tooɲaa fo, muŋ ne la, ŋa tooɲaa taa ŋa a fo ɲoo ye. Donald Trump niŋ musoolu ye nataal le. But that did not mean ko Trump la musoolu lom. Everybody want to take a picture with the president. The same as president la musoo. Nte faŋo niŋ ŋa a noo, if I can have it, I'll take a, n ko, billahi ŋa n kali Ala, niŋ ŋa Donald Trump je bii. Billahi wallahi n niŋ Donald Trump be nataal la. I'll take a picture with Donald Trump. Niŋ ŋa a la musoo fanaŋ je the same thing. If I have the chance, n niŋ a be nataal la. Fo muŋ ne keta? Ay, n ko maa, Allahu Akbar. Caller, go ahead. Baba Jah, i ni baara. I ni baara. Kotante. Kotante. Yoo, n ko m be moolu la diyaamoo lamoyi kaŋ, komi hani kuu kiliŋ loŋ, yaamari kiliŋ loŋ kodi. I kana moolu accept muŋ ye a loŋ ko niŋ doo call ke jee, a maŋ ke nendiro ko, because wolu moolu maŋ ke muŋ ye a loŋ ko kayira moolu meŋ ti, wolu ka fitinoo wulundi. Wo le ye a tinna n ko moo doolu be tubaabu dulaa, i ɲaalu maŋ yele, ɲiŋ ka ate be jaamaŋ ne, a mu a ka a fo ko Angale niŋ keelu buka nataal. Nte ŋa Angale je, a niŋ moolu be nataaliŋ na. You know, moolu ka a miira moolu munnu ye a loŋ, i bee be to i ɲaa yeleta. Doolu be tubaabu dulaa i ɲaa maŋ yele de. Niŋ ŋa a fo ali ye, ate doolu bi jee faŋo, hani downtown faŋo jaamaŋ ne buka futa jee. I nene maŋ taa Bundas. Niŋ i ye i ɲininkaa Bundas, i maŋ a loŋ mintoo lem Bundas ti. Niŋ i ko a to ne, n ka taa Bundas le. I maŋ a loŋ mintoo, wala i la dookuu dulaa le jee, duŋ boosoo ko be i la suo kono, but. So, ali ka a miira moo muŋ tubaabu duu, i ye a bee le loŋ. Doo be tubaabu duu jaŋ. Alla na hani Bundas i maŋ a loŋ. Caller, go ahead. Caller, go ahead. Caller, go ahead. Okay. Gambia, we are very local. What is wrong taking a picture with her? You know, exactly. This is what I don't even understand. You know? So, n ko, what is even wrong faŋo? Puru a daa bula politiko ko. I faŋo ɲininkaa politiko. Hey! La ilaha illallah. Muŋ na malo, billahi wala delen konde malo moo doolu bi jee wala tubaabu duu taa ye nafaa muŋ ne la. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ate hey, taamoo dammaa dammaa ɲanta ka moo ɲaa yele le. Yaa, taamoo ɲanta jamaa ɲanta ka moo ɲaa, bari moo doolu bi jee ali ɲaalu maŋ yele hani bii. Anyway, n ko. Okay, ali m batu ŋa ɲiŋ taa niŋ peda, caller, go ahead. Caller, go ahead. Hello? Na feŋko buka taa, I don't know why. There's something wrong with na. Caller, go ahead. Ali n soo, n ko, ali n soo ŋa m baadiŋ musoo call baŋ janniŋ n ka show taa, because, Ana, dama da buka call ŋa saani fii tuuti rek, balaa ŋa dem. Ana, ali n soo ŋa m baadiŋ musoo call. N ko, ali n soo ŋa m baadiŋ musoo call, ali be n calling na. I ye a je le, okay, i ye a je le. N ka ɲiŋ taa n ka a fo ali ye, moo fele a ye fenkoo taa a ye a kii n ɲe naŋ, ka a fo ko Fatima Bayo ye accountoo yele, Fatou Camara ka a maakoyi muŋ na. Moo le ye a kii n ɲe, bari i ye a je le, n ko n be a read la, bari i ye a je le, n na telephone konoo le siyaata. Wo le naŋ n ka a fo ali ye ko, because evidenceo te n bulu. Bari a maŋ ke n buka kumoo moyi de. Kuu jamaa bi jee muŋ ye a loŋ n ka a moyi, bari if there is no evidence, wo le naŋ nte niŋ muŋ na ko n ka real estate kaari. Ye n na kodoo taa n na real estate, n ka a fo real estate, n ka a fo kayitoo kii n ɲe naŋ. Nte ŋa real estate munnu bee blacklist. I have evidence ko ɲiŋ maarii la a fo n ɲe, a maarii la kayitoo fele. This is what I do. Wo le naŋ n ka moolu ɲininkaa evidence la. Moo muŋ ne ka wo real estate te, bring the evidence. So niŋ Fatou Camara ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ, bring the evidence. Yeah. Wo le ɲiŋ real estate, they hate me. Because ɲiŋ real estate ye a loŋ ko, Cappa Chole ka m busa daŋ because of kayitoo wo le ka tara, niŋ i ye nte ɲininkaa, a maarii la kayitoo n ka wo le taa ŋa a fo wo ti. I ɲininkaa. Ɲiŋ real estate, niŋ i ko Cappa Chole ɲininkaa, i la victime la nataaloo, a to niŋ risiitoo, n ka wo le taa ŋa a kii i ye, i faŋo ye a je. At the end of the day, i buka feŋ soto i be muŋ fo la noo. I ye a je. Caller, go ahead. M baadiŋ, n na telefonoo maŋ tara kata de, m maŋ a loŋ muŋ ne keta. M baadiŋ, ka m moyi le, go ahead. Okay, I think something is wrong with my phone. M maŋ a loŋ, I don't know what happened. Bari n lafita ka moo le call, m maŋ a maarii. M maŋ a soto noo de. Okay, I think something is wrong with my phone. Fenke, Pa Boyli. A ko, but why do we always attack each other? We have freedom of speech. You are right, we have freedom of speech. Fatou Camara ye allegationoo le fo. A ko First Lady journalist le joo. So wo le naŋ we say puru a ye evidence taa a ye kamba naŋ. I ye a je le. So m maŋ a attack de, n ka tooɲaa le fo a ye. Because a ko First Lady ye journalist le joo kirip karap. So that's what we want. Okay, I know we have freedom of speech. But i ye a je le bii in the Gambia, we are abusing the freedom of speech that we having. Okay? Waa Angleterre, xam naa yéen a hijack suma lii de. Tiima. Da ngeen am corona. Seen dëkk bi, lay la na funo fela ma mala no. Da ngeen am corona. Yéen a indi corona Gambia. Corona, tulun corona kamana. Fatou, you cannot blackmail First Lady. You can worship Madam Bayo. But the First Lady is mother of the nation and number one celebrity. Wallahi, you are right. Ñun doo ko off and then on. Exactly, Zala. That is what I'm doing. Haha, Fatou Camara is working. Fatou Camara is at work. Your network is not working. I ye tooɲaa le fo de. Fatou Camara la duwaa le be jaabi kaŋ ne, networkoo maŋ tara kata. Bari m baari musoo lafita ka wo le call. Bari m maŋ a soto noo, fo a be n dooci kaŋ ne baŋ, m maŋ a loŋ, hari a maŋ call ko. Mu ŋe daw. Yeah, boy, moolu fele la call, i la calloo ka duŋ juuna, boy. N ko, ali n soŋ baŋ ŋa n na m baari musoo call baŋ. Boy, ali n soŋ ŋa m baari musoo call, a fele jaŋ, ali n soŋ. Ana, Ana call ma. Banda. Bada. Wala Ana call ma, Ana laa bugga mu call ma, mu ngi bañ. Maa ngi la gis fii, xam naa yaa ngi hide. I know you are hiding. Ana, Ana, sa network bi nekkul di dem. Waaye Angleterre corona bi. Ma ne ko xanaa la network o fa hijack le. Salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Jërëjëf waay. Xanaa seen network, ma ne xanaa seen network bi dafa am corona. N ko itam, yow sa bopp xamuloo ne coronavirus moo nekk on. Yow bàyyi bu luy sa problème. Ana, dama la call rek. Awa, pour nga throw a bit advice ak naka nga gisee affaire bi. Go ahead, sister. Hello, can you hear me? We can hear you louder and clear. Bible, you know what? I just feel like we Gambians, we have, you know, more more interesting and actually more serious issues to concentrate on than all this petty talk that's been going on since the beginning of the Heroes Award. And yeah, in the beginning, my perception was that, yes, the First Lady being the mother of the nation, if she was invited and she couldn't attend, apparently she was supposed to travel, but then the plans changed and she was still in the country. That doesn't mean she still have to attend. If she couldn't attend, my belief was that she could have sent maybe other people to represent her there. Although we do not know the reasons why she kept herself to herself, but still, she shouldn't follow people if they want to start fights and all that. Because what happened last year was beautiful and everybody was just happy. They did this networking thing. She went to Fatu's compound and then all the people from the diaspora were there, meet and greet with her. Obviously, there's some underlining misunderstanding going on there. And so Fatu's coming out believing that certain people have been calling the First Lady and telling her certain stories. And then she actually believes that's the reason, that's one of the reasons why the First Lady did not attend her Heroes Award. That being said, I think really where I would fault Fatu Kamara is the fact that she kept on bringing it on social media. That might be because she doesn't have means of contacting the First Lady. I don't know. But I think there's always a way, because Fatu, she's no small person in that our country, no matter what, you know, people think of her and all those things. Yeah, she has done so many things. But then again, everything in life, like I always say, there needs to be boundary. The First Lady's respect must not be jeopardized in any manner. You understand? She is the First Lady of our country. And then we can criticize her, do whatever we want to do, but then in constructive way. Her respect, we must not actually, we shouldn't play about that. She shouldn't be messed about anyhow. She shouldn't be cajoled anyhow. She shouldn't be brought into politics and be called names. And, you know, there are certain things that you see on social media. It's actually sad and pathetic. She's just the wife of the president. She's doing her bit in helping the president. Right now, they are the ones in control of that country, whether we like it or not. If we do not support them, we have no right to be rude to them. And then the things that you see on social media is utter rudeness. You understand? She does not deserve that. Now, I think Fatu made a mistake bringing all these things on social media. I think she should solve it off social media. All this, the First Lady calls everybody all the time. Whenever you call her, you reach her. Was that not what Gambians were asking? Exactly. Exactly. When we had Zainab Jammeh, we've been complaining that she's not Gambian, she doesn't have Gambians at heart. You know, even Fatu used to come on social media and talk about the fact that she's not sociable. Like, we do not reach her easily. You understand? Zainab Jammeh, we do not reach her. She's using the Gambians' money to go and do shopping in America and all those things. Now, Fatu Barrow is, let me call it a local product. Means local doesn't mean like a villager and all that. And there's nothing wrong being a villager. I am a villager. I'm from Nyomi, Kerr Malik Sarr. I'm a villager, in case people get it wrong there. Now, she's a local product, means she's born and bred Gambian. She's an authentic Gambian sister first before being the First Lady. She has worked doing menial jobs. She's highly dynamic because they keep calling her the, is it the Safal lady or whatever? She used to sell all these small, small products that people use. I think people are very, very silly to call her the, is it Nopal? Yeah, the Nopal lady. The fact that she has always been a dynamic woman, she never waited to work in an office. She's been out there on the street doing any sort of job to help her family. Shows you the kind of First Lady you have. She's hardworking. She's actually helpful to her husband. She's dynamic. She's inspirational. We actually need to respect. She's doing her best when it comes to charity. You understand? There are so many people that you see her, you know, pictures of her, taking pictures with those ladies on social media. It's nothing but through charity. And you know, Bah Ibu, she has helped a lady that I'm very close with. That lady never knew she was dealing with the First Lady until the last minute. Wow. The First Lady contacted her. She never said, "I'm the First Lady." She just said, "Oh, somebody showed me something you shared on social media about a lady that was ill and needed help." You understand? And so I want to do my bit. I think her case is really sad, and I want to do my bit. Still, that lady never knew she was speaking to the First Lady until the last minute. She was shocked. She couldn't believe it, that it was actually Fatou Bah Barrow. You understand? So she has that humility, and that we can only attribute to her background. Because she has been there, she has been in the market, she has been selling nopal and all those things. There are certain things that Fatou Camara should involve herself and certain things that she shouldn't. Now, that is where the boundary I was talking about comes from. When people love and respect you, give you places in their hearts, and then actually we actually place her so high. She is, in fact, you will come to the Gambia, you would think she's even bigger than the First Lady. You understand? She should understand and respect that. She should understand and respect that. There are certain issues that she shouldn't be involved in. The last time I received, actually, I was on Facebook, and then I received a screenshot of her talking about Mayor Rohey Malick Lowe and two councillors. Exactly. I was very disappointed. You know, exactly. I was even disappointed. I saw that, and then, you know, and then the person who sent me that, the same person is the who told me it's Rohey Malick Lowe who took her to Mecca, but I don't have no evidence. That's why I did not say anything about it. You know, I was even shocked for Fatou Camara to go and attack those two people. I was even shocked. You know, Rohey Malick Lowe's blood sister was married to Fatou's biological brother. You understand? And they have children. So they are family. Exactly. You see? Even if the mayoress takes her to Mecca, it doesn't matter. They are family. But what I'm saying is, she shouldn't involve herself in those matters like that, to be honest. I'm just being honest here. The mayoress is there and she can sort her issues there. But then to come out without naming names and say, "Okay, you two councillors, we are watching you." It sounds like you are threatening them. Exactly. What will you do to them if you know them? You understand? They are there doing their job. Their job. They are working. You understand? Then you put everybody working there as a councillor, you'll make them very inconvenient because now people will be suspecting, "I hope it's not this person. I hope it's not that councillor." Because the person that sent me that screenshot was asking me, "I hope it's not one of the, I saw you being very close to one of the boys that works there, one of the councillors. I hope she's not referring to him." You understand? I was like, even if it's that person, I respect that person. I know he wouldn't involve himself in all this petty talk. But then again, each person should understand the role of the other, and then we respect each other respectively. And that is what we should do. The First Lady is there, the president of the president. Let's stop comparing her to Sadio Mballow. Let's stop trying to meddle in the president's private life. Let's stop trying to bring problems in that first family. You understand? Right now, they are the ones there. Let us respect them. And then let's deal with our own petty things outside. I think also Fatou needs to understand, even before the Heroes Award, Fatoumata Jabi Maada Bio has been receiving some attacks from Sierra Leone. Exactly, exactly. I saw that all the time. Yeah. She has been receiving attacks. I have watched live shows where they'll be insulting her. Sometimes I'm even propelled to come and write something because I feel like she's Gambian as well. Somebody needs to say something. They have been criticizing her. They have been brutal to that lady, even before the Heroes Award. For now, her to come and say, you know, a journalist was paid, a journalist called Cherno was paid to come and insult and all those things. Those are all very petty, Bible. Please, she needs to find a way, talk to the First Lady, and also the First Lady even reaching out to Fatou just to cut this matter short, just to curb all this pettiness. It doesn't reduce anything, any credibility of her position in our country. If she can reach out to Fatou, it doesn't matter. Let her reach out to Fatou Camara. Let them solve this underneath. You understand? Because the thing is actually getting out of hand now. Everybody wants to come and talk about it because Fatou brought it on social media. When the Heroes Award was coming on, we all said, okay, if the First Lady was unable to attend, she could have sent an entourage or even encouraged Sadio Mballow to attend. You understand? But maybe the First Lady, the way Fatou is hearing stuff about the First Lady, saying stuff about her, maybe that's the same way the First Lady is hearing stuff that Fatou said about her. And that is why they need to talk. You understand? Let us respond and know that these are trying issues in our country. But we don't have the means to fight coronavirus in the Gambia. We do not. And now we are hearing we have four cases. One already is dead. We should be very worried about that country. You understand? This is not the right time for Fatou to come live and try and justify anything. That's what I'm saying. But for the First Lady to reach out as well and talk to her sister, please, if she can do that, let her do it. You understand? But most sane Gambians are behind her, the First Lady. We need to continue respecting her until it's time for her to come down. She's still the First Lady. And that respect we will not take off her. She will be the First Lady and people will respect her. We will not sit around and people will be insulting her willy-nilly. You understand? And then we'll be supporting them. And Fatou Camara too needs to be careful. Because now it seems UDP has even taken this thing, this matter upon themselves to use it as their own fight. You know, Fatou is not encouraging anybody to fight for her. Obviously, she's been saying she's been fighting for 5 years. You understand? So she's a one-woman warrior. But still, she needs to be careful, because by the time UDP add their own jimbo and salt in it right now, she will feel so powerful. She will think she can do things that she actually cannot do. You understand? She cannot do nothing to the First Lady. That woman has more right and power in that country. No, not more right, has more power than her in that country. You understand? She needs to get that. So, Bible, you brought me into this matter. Start causing trouble for me up and down social media. You need to leave me alone. People are saying, "Are you married?" People are saying, "Are you married?" And Anna, thank you so much. You see, everybody's praising you right now. And people are even asking me whether you are married because they want you to marry them. So, you know. I'm married. They need to pray for me and my husband because Thank you so much. he works in the medical field and now we don't see him very much. And I'm always worried. That's why my engagement on social media is very minimal. Okay, our prayers is going to your husband. Yeah. We pray for all medical people out there working with this thing going on, and then may Allah remove it from our lives. We need this kind of caller. You see, everybody is saying we need people like you to call. Thank you so much. Jërëjëf, I'm very glad that yaa ngi call. Just do dialogue. Yeah, so I'm going to stop the show here because you said everything. So I'm going to close the show right here. This is why I just love you. I don't know why. And I'm very glad that you picked my call. And thank you so much for your contribution. And I really appreciate it. Let me congratulate you on your son. Oh my God, you named him after the president. That is noble. That is a new gesture. Mashallah. You understand? Thank you. Yal na ko Yàlla def mag. Amin, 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 amin. Thank you, thank you. Okay. Mr. Diab, Mr. Diab, Mr. Diab, thank you. I saw your message. Thank you so much. Okay, I see your message. M baadiŋolu, fii laa close show bi. Duma mun a wax dara. Yeah, fii laa close show bi man, waaye xam naa ne the best thing I can do is to advise Fatou, do your best not to hear about Nko Iko. It's not going to help you, okay? Nko Iko is not going to help you. And Fatou, don't sit there and think that First Lady will contact you. No. First Lady don't need you. I don't know whether you know that. First Lady don't need you. Okay? So don't sit there and think that, okay, First Lady is going to contact you. Da, da, da. No, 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 no. First Lady, she's very powerful. She's the mother of that nation. Okay? So you are the one who should do your best and contact her. And I think it's also wrong for you to say the First Lady also is calling people video call. That is the type of lady we want. That is the type of lady we are looking for. Type of lady who, you know, you will call her, ali video call ke. A ye a je. That's the type of lady we are praying. And God give us that type of lady. So today you are there caricaturing her. Fatou, you know, m baari musoo le mu i ti. M buka lafi ka mee la, you know. So please, calm down and leave my sister alone. First Lady bula a ye free. Okay? So, ɲiŋ bee maŋ jari a la. You know, ɲiŋ bee maŋ jari a la. So it's very important puru i ye calm down, you know. Bii loŋ UDP are praying. You know what you went through, you and me. How many people they post pictures, me and you, we are having sex? How many people did that? Even you know it. So I think it's very important puru i ye hakiloo tu Iko, Iko, kana taa. If somebody call and say, "Fatou Camara, Serigne Chapachole say this, contact me." You know, the same mistake you did between you and Mama Linguère, you know. So I'm not trying to mix this stuff here, but it's the same mistake. You ask Mama Linguère, ñu ne, Fatou mu ne, i ko, Fatou ko, i ko Mama Linguère, i ko, it's not going to help. So I'm very glad that, you know, Anna has closed the show. I know people are still calling, but m be a fo la ali me ko m be a show taa la, m be a stop la jaŋ ne. M be ali bee tentu la, m be ali jayi la. Thank you, each and every one of you. And I hope, you know, Fatou, you will stop attacking my councillors, you know, and a ye a fo ɲaameŋ wo lem, because you making them uncomfortable, you know, that's not professional, you know. Ŋa a loŋ ne ko i niŋ Rohey Malick Lowe, you guys are very close, it's fine, you know, but wo councillor fanaŋ, they are doing their job, okay? So, you know, to be honest with you, I was not happy biriŋ ŋa post ɲiŋ je. I was not happy because ŋa post je le. So, wo le ye a tinna ŋa post n na Facebook o to, and I'm very glad, Fatou Camara, you respond to me. But i la respond o fanaŋ a maŋ sii de. I know whether you are watching. If you are watching, I want evidence. Like puru evidence o taa i ye a fintindi. Komi ŋa a fo i ye ɲaameŋ. Evidence o taa i ye a fintindi, then you tag me. And nte fanaŋ, Serigne Capacolo, londoo faŋ ka so, ŋa a loŋ ne ko Fatou Camara, you don't have no evidence. Wo de ŋa a loŋ. Bari m be a fo la ali bee ko, thank you each and every one of you. My name is Dr. Baba Jah, AKA Serigne Capacolo. I am the voice of the voiceless. And thank you so much, Anna. Thank you for all the callers and all my viewers. Ali abaraka, m be ali bee tentu la, m be ali jayi la. Okay, bye-bye.